Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын баргытын үөрүү кымойуммут күннүүн сүрэх ай сандаардын. Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар бука барыгытыгар эһиэхэ өссө төгүл үтүө сарсыарданан уонна буоларын курдук бу нэдиэлэҕэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания күөх экраныгар саҥа күн сахалыы таһарыта хаҕыланна. Онон күнү доҕоттор саҥа үүммүт нэдиэлэни, саҥа үүммүт күнү биһиги компаниябыт биэриитин кытта көрсүн диэн ыҥырабыт. Бука барыттан билигин уһуктааттаҕына дьэ итии чэй иһэ олорор буолуохтаахтар. Дьэ үчүй баайытык да саҥа күнү, саҥа нэдиэлэни көрсө. Уонна билигин буоларын курдук хайдах күн бу хасарда буолланы диэн интэриэһиргии буолуохтаахтар биһи көрөөччүлэрбит онон дьэ билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8 20 күнүһүн 311 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 16 22 күнүһүн 6 13 градус тымныы. Соҕур улуустарга сарсыарда 4 14, күнүһүн 2 0. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 3 6, күнүһүн 2 4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 12 13, күнүһүн 5 10 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 2 6, күнүһүн 1 4 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 7 19, күнүһүн 6 18 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 12 17, күнүһүн 10-16 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 14 27, күнүһүн 11 24 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы, салгын баттааҕын 758 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5, күүһүрэр түгэнигэр 10 метр түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн бүгүн 6-8 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн, сабаҕалаан көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Куруутун даҕаны сырдык санааны эһиги маннык салайа сырыттаххытына уонна аттыгытыгар баар чугас дьоҥҥут этэҥҥэ чөл туруктаах үөрэ-көтө сылдьар буоллахтарына оттон этэҥҥэ күҥҥүтүн үөрэ-көтө саҕалыыр буоллаххыт дьэ. Оннук. Бүгүн алтынньы сүрбэ алтыс күнэ бэнидиэнньик күнү доҕоттор онон үгүс нэһилиэктэргэ оту Дьокуускай куорат оскуолаларыгар бу оскуолаларга каникуллар хынньалаҥны хааланылар. Онон үгүс төрөппүттэр эмиэ эһиги чэпчээп буолуохтааххыт, түмүккүт аччаап буолуохтаах, оҕону дьиэҕалыы, онтон оҕолор билигин хэрийдэххэ утыаҕа хэтэ буолуохтаах. Дьэ сынньанар буоллахтара дьэ. Онотон биһи бу нэдиэлэбит саҕаланна күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр ыытыаххытын сөп нүмербитин этиэххэ. 8 94 279 22 62 диэн нүмер эһиэхэ иннэ быган таҕыста. Бу нүмероттон сурунан биһин, түлүппүҥүтүгэр хатаан биһин, оннуттан илдьиттээх, онуннаах буоллаххытына бүгүн биһини кытта үллэстиҥ диэн эһигини ыҥырыа этибит. Ону тэҥэттэн саҥа күн саҕаланна, саҥа нэдиэлэ саҕаланна, онуоха дьэ биһи көрөөччүлэрбит сулустары туох диэн түстүүллэрин, сүбэлииллэрин кэтэһэр маныыр буолуохтаахтар, онуоха дьэ сулустар кэпсииллэрин истиэххэ. Хой бэлиэлэхтэр. Эйигин дьылабый сыһыаҥҥа үрдүк ситиһии кэтэһэр. Маны таһынан үп-харчы өттүгэр дьыалаҥ-куолуҥ табыллыыһы. Бу күннэргэ тулалыыр дьоҥҥор тулуурдаах буол. Оҕус бэлиэлэхтэр. Бэрт интэриэһинэй дьарыктаах киһини кытта билсиэҥ. Кини эйиэхэ наһаа элбэҕи сүбэлиэ-амалыа, онон болҕойон иһиттэххинэ, бэйэҕэр элбэх туһалааҕы истиэҥ. Игирэлэр, аһара холкутуйума, тугунан эмэ дьарыктаннаххына аһатанар. Эбии дохуот туһунан толкуйдуур буолбуккун, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэргэ табыгастаах кэм. Рак. Урукку доҕотторуҥ биллиэхтэрэ. Кинилэри кытта ахталҕан кэрэ киэһэлэрэ буолуохтара. Уопсайынан кэлии-барыы элбэх, саамай сүрүнэ аһыы утахха үлүһүйүмүөххэ наада, онон хонтуруоллана сырыт. Хахай, элбэҕи үлэлиигин да ким даҕаны сыаналаабат курдук. Ону көрдөрө сатаан бэйэҥ эрэ тускунан кэмсэнэҕин, дьону хамаандалыы сатыыгын. Инник кэмэлдьигин бырах, тэйэн хаалыахтара, була сатыы-сатыы түбүгүрүмэ. Кыыс. Үп-харчы боппуруоһугар эппиэтинэстээх буол, саарбах дьыалаҕа эриллэҥҥин харчыгыттан мата сылдьыаҥ. Күлүмүрдүүр эрэ көмүс буолбатах, минньигэс тыллаах дьону итэҕэйэн иһимэ, чугас киһиҥ кыһалҕатын кэпсиэҕэ, ону ахсарбатаҕа буолан кубулунума. Ыйааһын, аскын-үөлгүн көрүн, аллергия, ис-үөс ыарыыта суоһуоҕа, тулалыыр дьоҥҥор тус олоҕун туһунан ыһа-тоҕо кэпсээмэ, кэпсээбиккин кэлин бэйэҕин утары туһана хатыахтара. Скорпион, күөскүн эрдэ өрүнүмэ диэн эн нэдиэлэҥ туһунан. Улахан киэҥ-куоҥ былааннары оҥорума, туох эрэ кыра мэһэй күөрэйэн былааҥҥын атахтыан сөп. Нэдиэлэ ортотугар урукку доҕоргун көрсүөҕүҥ, кини үчүгэй сонуну үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Охчут, көрдөһөргүн кыбыстыма, дьон эйигин өйүү-өйдүү сатыаҕа, сулустар доруобуйаҕын көрүнэргэр сүбэлииллэр, балыыһаҕа баран толору чинчийтэр. Чубуку, олоххо көрүүгүн уларыт, барытыттан дьиксинэ мэлдьи ким эрэ уорбалыы сылдьар кэмэлдьилээх эбиккин. Бэйэҕэр эрэлгин үрдэт, намтата, оһурҕата сатыыр дьону кыйдаа. Күрүлгэн, урукку кэм ааспыт нуоталарын санаан сонньуйан ылыаҥ, ол эрээри кэрэ кэм өссө да иннигэр. Онон урут оннук этэ, маннык этэ диэн дьону да сылатыма, бэйэн даҕаны ноҕуруускаланыма. Балыктар, үчүгэй нэдиэлэ үүммүт, бары эйиэхэ талаһыахтара, сүбэ-ама көрдүү сатыахтара. Бу сылдьан тылгын-өскүн көрүн, айаҥҥа үөрэххэ олус табыгастаах кэм. Ити курдук сулустарбыт саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ, саҥа үүммүт күҥҥэ биһиэхэ сүбэлэрэ ити курдук. Бу сүбэлэриттэн ылынаҥҥыт эһиги саҥа үүммүт күҥҥэ эрэллээхтик хардыылаан киириҥ. Оннуттан ханныгын да иһин биһиги олохпут, биһиги күммүт барыта бэйэбититтэн эрэ тутулуктаах. Онон биһиги үчүгэй настырыанньалаах үөрэ көтө сырдахпытына барыта этэҥҥэ табыллыаҕа диэн санааны итиһачыахха. Оннук. Биллэн турар, биһиги Ньургуйаанын кытта хас биэриибит ахсын эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр интэриэһинэй аан дойду сонуннарын бэлэмниибит, түбүгүрэбит. Дьэ уонна бүгүн эһиэхэ тугу бэлэмнээтибитий, онон алгыы буквары тэттик сонуннарбытын көрүөххэйиҥ. Ол курдук салгыы барабыт Дельфин диэн эһиэхэ билигин сонуну кэпсиэхпит. Америка холбоһуктаах штаттарыгар бу күннэргэ робот дельфины Эджи диэн инженеринэр хампаанньа айан оҥорон таһаарда. Инникитин бу маннык механизмнарынан тематическай паркаларга баар дьиҥ тыыннаах дельфиннары солбуйуохтара. Робот дельфин уопсай ыйааһына 205 киилэҕэ тэҥ, уһуна 2 аҥаар миэтэрэ. Бастакы маннык механизм Калифорнияҕа Хейвортен штаб-квартираҕа баар. Кини дьиҥнээх дельфинтан тас көрүҥүттэн улахан уратыта суох, тириитэ медицинскэй силиконтан оҥоһуллубут робот-дельфины анал салайар джойстигынан хонтуруоллууллар, хамнанара, ойоро турара барыта бэйэтин программатыгар киирэ сылдьар. Бу бырайыак «Люди за этическое обращение с животными» диэн акцияҕа Телеграм олоххо киирдэ. Тыы дьана чүйдьэ. Аны салгыы биһиги динозавр хонунугар киирэбит. Ол курдук 12 хаастаах Нейтан Рашкин диэн канадец уола Альберта диэн дэриэбинэҕэ походтуу сылдьан динозавр уҥуоҕун булбут. Бу 69 миллион сыл аннараа өттүнээҕи уҥуох диэн саналыыллар. Эдэр палеонтолог аҕатын кытта сылдьан булбуттар. Бу сиргэ түҥ былыргы үйэтээҕи ящердар уҥуохтарын урут даҕаны булаллар эбит. 19 үйэ бүтүүтэ палеонтолог Джозеф Тайрелл бу Альбертаттан наукаҕа саҥа үөрэтиллэр альбертозавр диэн ящеры булбуттаах. Алта сааһыттан палеонтологиянан дьарыктанар Нейтан уол BBC ханаалыгар интервьютугар «Мин улаханнык долгуйуохтааҕар шоктаабытым, дьиҥ бу динозавр уҥуоҕун булбуппуттан эрдэ мин сөбүлүүр динозаврым үгүс оҕолор курдук тиранозавр рекс этэ, онтон билигин биллэн туран гардозавр диэн этэр эбит бу уолбут Дьолус интэриэһинэй. Аны туран билигин бу пандемия кэмигэр кэнсиэртэр көҥүллэммэттэр. Маныаха биир биллэр рок бөлөх бу балаһынньаны атын муннугуттан көрбүт. Америкаҕа биллэр The Flaming Lips диэн рок бөлөх ураты кэнсиэри көрдөрдө. Сүрүн уратыта диэн билиҥҥи пандемия кэмигэр биллэн турар элбэх дьону түмэн кэнсиэр оҥорор көҥүллэммэт. Маныаха балаһыанньаны атын өттүттэн көрөн, кинилэр бу кэнсиэри көмүскүүр анал аттракцион пузырьдарыгар сыала кэнсиэри көрдөрдүлэр. Бу хамсааһын биир сүрүн сыалынан музыкальнай индустрияны коронавируснай инфекция кэмигэр тилиннэрэр санааттан. Көрөөччүлэр бэлиэтээбиттэринэн инникитин маннык тэгэ кэнсиэртэргэ олохпут онон буллаҕына даҕаны сылдьыа этибит диэн ханаалларын үллэстибиттэр. Били паркаларга инник оҕолор бассейн иһигэр сүүрэкэлии сылдьар буолаа. Мен икки буолааччылар дии, бэйэтэ олох туспа туох курдук болар буоллаа дии кэнсиэр. Этэргылы били балаһынньаттан тахсыбыттар дии курдук. Үчүй бәйті хата тахсыбыттарга. Эриде оғыз болу ди. Оннука халгына энде тиибет болу арида тоғыз болу. Устуктарда хоғыз болу. Аны билигин күндү көрөчлөр бит салгы республика бит сонуннарын халгы буковар көрүө кайын, истиэк кайын. Үтүө сарсыарданан сонуну истэҕит, студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Чурапчы улууһугар ковид аналиһын түмүгүн түргэнник билэр буолуохтара. Киин балыыһа лабораториятыгар ИФА анализаторы ыллылар. Ону таһынан өссө ааспыт нэдиэлэ ортотуттан ИФА Активин диэн чинчийэр оборудованиены туттан, эккэ-хааҥҥа вирус баара-суоҕа 15 мүнүүтэнэн биллэр буолла. Инньэ гынан Чурапчы олохтоохторун анализтара уһаабакка-кэҥээбэккэ быһаарыллар буолла диэн кылаабынай быраас эбээһинэһин толорооччу Александра Седалищева социальнай ситиминэн буолбут аһаҕас эфиргэ эттэ. Салгыы быһа биэрии кэмигэр улуус баһылыга Андрей Ноговицын эминэн-томунан хааччыллыыга тохтоото, балыыһаларга койка миэстэ элбээбитин эттэ, улуус хааһынатыттан үп тыырыллан балыыһаларга салгыны ыраастыыр рециркулятордары аҕаллылар. Суһал көмө станцията эбии техникаланна. Оттон Хаҥалас оройуонугар хамсык дьаҥа өрө көппүтүнэн хааччахтыыр миэрэлэри күүһүрдэллэр. Суһал штаб мунньаҕар оройуон баһылыга иһитиннэрбитинэн, манна билигин бэлэмнээх буолуу режима биллэриллэн турар. Аптекаларга уонна балыыһаларга ковид итиэннэ көннөрү тымныйыы, тумуу утары эмп кэлиитин улуус салалтата хонтуруоллуур. Итиэннэ социальнай тэрилтэлэргэ уонна оскуолаларга эпидемиологическай балаһыанньаны кэтээн көрөр. Волонтердар үлэлэрин тиһигин быспакка, көмөҕө наадыйар дьоҥҥо аһы-үөлү, эми-тому дьиэлэригэр диэри тиксэрэллэр. Олохтоохтор санитарнай ирдэбили уонна хааччахтааһын миэрэлэрин тутуһалларын административнай хамыыһыйа уонна нэһилиэк баһылыктара хонтуруоллууллар. Ковидтаабыт дьон ыарыы кэннэ чөлүгэр түһэллэригэр тыынар гимнастиканы оҥоруу уонна чэбдигирдэр физкультура көмөлөһүө. Маннык эрчиллиини чөл олоҕу кытта дьүөрэлээтэххэ, киһи тыынар органнарын, сүрэҕин уонна тымырдарын үлэтэ биллэ тупсуо. Маны сэргэ бу эрчиллии тыыны сөпкө ылыы уонна таһаарыы нуорматын бэрээдэктиэ, ойоҕос уҥуоҕар уонна тоноҕоско эмиэ үчүгэйдик дьайыа. Киһи аҕалыыра аҕыйыа, утуйара эмиэ тупсуо диэн специалистар бэлиэтииллэр. Хаҥалас улууһун нефтебаза түөлбэтин олохтоохторо автобус сылдьыбат буолан эрэйи көрдүлэр. Ол курдук бу түөлбэ 1994 сыллаахха тэриллэн, билигин Покровскайга киирсэр. Бу иннинэ сүүрбэччэ сыл устата нефтебаза тэрилтэ бэйэтин бэйэтэ дьаһанан олорбут эрээри, былырыын сабыллыбыта. Онуоха дылы түөлбэ олохтоохторун нефтебаза автобуһа күҥҥэ иккитэ Покровскайга таһара. Үгүс этии кэннэ суолу өрөмүөннээн 113 нүөмэрдээх маршрутнай автобус нефтебазаҕа сылдьан иһэн, аны хаар суолу тибэн бу күннэргэ кыһалҕа хаттаан күөрэйдэ. Маныаха Покровскай куорат салалтата эмиэ ылсан нефтебазаҕа автобус сырыыта сөргүтүллэн, сырыы айан олохтонно. Бу сайыҥҥы суол оҥоһуутун кэнниттэн автобус нефтебаза звероферма сырыытын саҕалаабыта. Онтон алтынньы ыйтан заезд МУПАТП по техническим причинам тохтоппуттара. Билигин алтынньы сүүрбэ күнүттэн автобус нефтебазаҕа дылы тиийэр. Дойду президенэ көҕүлүүр национальнай бырайыагын иитинэн Аллараа Бэстээххэ саҥа культура киинэ арыллыаҕа. Билигин саҥа тутуу турар миэстэтэ уонна тас көстүүтэ хайдах буолара быһаарылынна. Культура саҥа дьиэтин тутууга барыта холбоон 147 мөлүйүөн 600 тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Уһук Илин федеральнай уокурукка баар куорат тииптээх бөһүөлэктэргэ культура сайдыытын аныгы кииннэрин тутуу федеральнай хааһынаттан үбүлэниэҕэ. Бу туһунан дьаһалга алтынньы 22 күнүгэр правительство бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин илии баттаабыта. Культураны сайыннарыы саҥа киинэ Аллараа Бэстээххэ Ленин аатынан уулуссаҕа дьэндэйиэҕэ. Үөрэх министрэ Михаил Сивцев ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускайдааҕы үһүс нүөмэрдээх оскуолаҕа алын кылаастары итии аһылыгынан хааччыйыы хайдах барарын көрдө-иһиттэ. Оскуолаҕа бастакы кылаастан төрдүс кылааска диэри толору босхо итии аһылыгынан хааччыллар буоллахтарына, бэһистэн 11 кылааска диэри льготниктар диэн арахсан аһыыллар. Күн бүгүн оскуолалар сүрүн соруктара диэн хас биирдии кылааһы арыттаан аһатыы, ону сэргэ ас-үөл атастаһыытын, төрөппүттэри кытта сөбүлэһии мониторина бара турар. Ол түмүгүнэн сотору кэминэн улахан мунньах ыытыллыахтаах. Сүрүннээн киин куоракка бары оскуолалар итии аһылыгынан үөрэнээччилэри хааччыйарга бэлэмнэр, манна анаан үс бөдөҥ тэрилтэ үлэлэһэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар республика үрдүнэн федеральнай хааһынаттан 400 мөлүйүөн солкуобай тахса көрүллүбүт. Оскуола-оскуола тус-туһунан кырдьык менюну бэйэтэ бигэргэтэр. Вот. Менюну бигэргэтиир кини Роспотребнадзору кытары согласуйдуур. Вот. Меню иһигэр туох ас киирэрин оскуола бэйэтэ төрөппүт комитетын кытары олорон эрэ кэпсэтиэн сөп. Вот. Биһиги оттон бэйэбит төрөппүт комитетын представителлара хайаан даҕаны бракеражнай комиссияҕа киирэннэр кыттыахтаахтар диэммит вот ирдэбили туруорабыт. Бүгүҥҥү сылдьар бу оскуолабытыгар үчүгэй баатык үлэлии олороллор эбит. Бастаан кэлээт даҕаны мына балаҕан ыйын саҥатыгар ол туһунан кэпсэппиппит. Бракеражнай комиссия төрөппүттэр киирбиттэр. Биһиги Дьокуускай куорат төрөппүттэрин түмсүүтүн кытары эмиэ көрсөн кэпсэтэн бараммыт хас биирдии оскуолаларга бракеражнай комиссияҕа төрөппүттэр киирэн бэйэлэрин санааларын ас хаачыстыбатыгар, меню боппуруоһугар этиэхтэрин наада диэн туһаайбыппыт. Саха сиригэр этнографическай диктант акция сэтинньи үһүс ахсыс күннэригэр онлайн форматынан ыытыллыаҕа. Манна Россия уонна тас дойду олохтоохторо ким баҕалаах кыттыан сөп. Тыс сорудахтара сэтинньи үһүс күнүгэр тэрээһин официальнай сайтыгар бэчээттэниэҕэ. Диктаны суруйуу бириэмэтэ 4-5 мүнүүтэҕэ тэҥнэһэр. Сарсыардааҥы сонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэри уонна социальнай арыты тутуһары умнуман, чэгиэн буолун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна буоларын курдук биһиги үгүс дьону кытары бүгүн кэпсэтиэхпит, быһа сибээскэ холбонуохпут. Онуоха дьэ бу ааспыт нэдиэлэттэн чөл олох декадата ыытылла турар. Онуоха дьэ билигин биһиги быһа сибээскэ холбонобут. Ол курдук, бүгүҥҥү биһиги бу холбонубут темата Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин арыаллааһына. Билигин биһини кытта Саха Республикатын үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтин комплекснай сайдыы систиэмэтин департаменын специалиһэ Лена Гермогенова уонна Саха Республикатын алмаас реабилитациялыыр киин бэрэссэдээтэлэ Серафим Иванов холбонуохтара. Үтүө хасырынан күндү көрөөччүлэрбит, күндү ыалдьыттарбыт. Лена Николаевна, үтүө хасырданан Аха. Бастатан туран, бу чөл олох декадата ааспыт нэдиэлэттэн саҕалана турар диэтибит. Онуоха бу наркоманияттан даҕаны аргыттан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо, бу ОСН олохторугар буккуллубут дьоҥҥо эһиги туох анал көмөнү оҥороҕутуй, туох программалардааххытый баһаалыста кэпсиэххит дуо? Биһиги саха биһиги саха ирбитигэр бастатан туран Ил Дарханынан Ил Дархан ыйааҕынан тэриллибит профилактика правонарушений диэн государственная программа үлэлии турар. Бу государственная программа биһиэхэ 2024 сылга диэри үлэлиэҕэ. Бу программа уопсайа сэттэ улахан тэрээһиннээх. Бу сэттэ улахан тэрээһини биллэн турар үлэ уонна социальнай сайдыы министерствота эрэ буолбакка, бары министерстволар бары кыттыһан үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна кылгастык кэпсээтэххэ, биһиги Министерство труда мероприятиета именно вот куһаҕан дьаллыкка, наркотикка, алкоголик, ну, алкоголизмҥа ылларбыт дьоҥҥо дьону олоххо олоххо төнүннэрии кинилэргэ көмөлөһөөһүн диэн буолар һэ. Вот. Онуттан хас сыл аайы биһиэхэ тус-туһунан хас биирдии министерствоҕа үп-харчы көрүллэр. Вот. Онуттан биһиги министерствобыт общественные организацияны кытары үлэлэһэр. Общественная организация «Алмаз» диэн буолар. Онутан хайдах үлэ бара турарын, дьону дьоҥҥо хайдах көмөлөһөрүн туһунан биһиэхэ общественная организация «Алмаз» председателя сиһилии кэпсээн иһитиннэриэҕэ. Серафим Сергеевич, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Серафимович. Бу бүгүҥҥү, бүгүҥҥү буолуоду, бу эһиги реабилитациялыыр кииҥҥит туһунан кырдык кэпсиэххит билиһиннэриэххит дуо? Туох көмөнү, туох көмө оҥоһулларый? Биһи тэрилтэбит 2015 сыллаахтан үлэлии олоробут. Дьокуускай куоракка реабилитационный центр арыйбыппыт. Онно ити булун Аргах нэһилиэгэр сельскохозяйственная реабилитационная коммуна диэн тэрилтэлээхпит. Биһи программабыт биир сыллаах, сыл аҥара ресоциализация, онтон сыл аҥара социальная реабилитация. Онно ол аата ол ресоциализация диэн буолла бу аргылыыр киһи. Чэ бастаан тугу кэпсиим дии бастаан. Холобур, биһиэхэ алкозависимый, наркозависимый кэлэн обращайся гынар. Или УФСИНтан ыыталлар, или МВД-тан, или вот Тирэх диэн адаптационный центртан, или онтон маннык туохтар, оттон родственники кэргэнэ дуу, аҕата дуу ким эрэ обращайся гыналлар. Оттон биһиги кини мотивационнай үлэ ыытабыт. Мотивационнай үлэ ыытан бараммыт, кини буоллаҕына дальше эмтэнэ барар. Олор медицинская реабилитацияҕа и наркология киирдэхэ. Ити Богдан Чижика балыыһаҕа онно 21 күн медицинская реабилитацияны ааһар, олор интоксикация хаанын ыраастыыллар, хайыыллар, кодирование ол туохтары ааһан баран Кангаласский реабилитационный центр диэн бар. Эмиэ наркологическай, онно психологическай реабилитацияны барар. Онно психологтар кинини кытта үлэлииллэр, социальный работниктар, там равные консультанты, бэйэтин курдук бырахпыт буолуктар, оннук үлэлэһэн ол киһи онно алты онтон биһиэхэ кэлэр. Ресоциализация, социальная реабилитация. Биһи именно бу кинне олорбу зависимай киһини олоххо киллэринэн дьарыгырабыт. Өр кэмҥэ арыгылаабыт, наркотиктаабыт киһи бу трудовой навыктары игин сүтэрэн кэбиһэр. Холобур, үлэлиир санаата суох, режиминэн олорбот. Ону холобур, ол восстановлениета барыта холобур ол туохха сельскохозяйственный реабилитационный коммуналытыгар. Бу маннык методика буолла аан дойдуга барытыгар туттулла турар. Анималотерапия игин диэн холобур ити Италияҕа да баар, Германияҕа да баар, Россия атын регионнарыгар даҕаны бааллар. Онтон онно барытын ааһан баран, бу холобур, онто биһи арый бэйэбит айылҕабытыгар, бэйэбит условиябытыгар туох оҕус, сөп түбэһэр оҕустук үлэлээтэхпит диэх холобур, тыа хаһаайыстыбата, дьаҥныҥнаны булка-алка, сиргэ-уокка сыһыан. Онтон бу куоракка кэлэллэр. Куоракка кэллэхтэринэ уже биһи кинилэргэ бу Эмиэ Министерство труда, олох центр занятости через маннык үлэлээммит үлэҕэ киллэрэргэ хайыыбыт үлэҕэ киллэрэбит онно биһээх ол бу алта иһигэр олорор дьиэттэн сыллаараннар постоянно психологическай поддержкалаах туохтаах маннык үлэҕэ киирэннэр бэйэлэр үлэлээннэр чанкаажы олоххо киирэллэр. Уонна онтон биһи ол үлэбит бу түмүгүнэн элбэх уол үөрэхтэннэ атын үөрэх заведениелар орто үөрэххэ туппакка бу зависимай дьоннор бу өр кэмҥэ аргылыы наркотиктыы иһиллэр ити бириэмэлэригэр туох тиийбэтэ эҥин суох буолаллар. Оны дьиэтэ суох, үлэтэ суох, дьоннорун кытта сибээстэрин барытын быһан ааспыт дьоннор кэлэллэр. Оннук гынаммыт төттөрү көмөлөһөбүт. Серафим Серафимович, бу маны биһиэхэ тутатына ыыталлар. Бу эһигини кытта хайдах ибээс олохтооххо хэбидиллэр? Социальный хитимнэргэ дуу, интернет хитиминэн дуу хайдах холура эһиэхэ тахыахтарын өй? Инстаграмҥа эгин страницалаахпыт алмаас, о алмаас игин диэтэххитинэ тахсар. Онон интернетка эмиэ сайтаахпыт, онно барыта телефоннарбыт нүөмэрэ эгин барыта бар. Сөп. Махтал боллун күндү биһиги ыалдьыттарбытыгар кыдьык даҕаны олус бу билиҥҥи кэмҥэ наадалаах ди үтүө дьыаланан дьарыктана сылдьаргыт эрэһиэхэ махтал. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биирибит салгыы баран иһэр. Билигин хас биирдии киһи көмүһү сэбилиир. Бат үрүҥ көмүс буоллун, кыһыл көмүс буоллун бука барыһы билэн кэтэбит. Маны хоттон биһиги Золотник диэн бу хахабыт иһигэр бар компанияҕа акция буолтура. Олус үчүгэй акция буолтура эбит. Оттон хас биирдии кэрэ куоттан биир симэхтээх буолуохтаах, куруук кини оттон кини кэрэтин өссө чочуйан биэрэр буллаа диэн. Онуоха дьэ бу биһиги эргэ көмүстэрбитин туттараммыт өссө үчүгэй хаҥа көмүстэр ылыахпытын сөп эбит. Ол туһунан билигин кэлэр сюжекка болҕойуохха. Тыый. Ханнык баҕар көмүс киһини киэргэтэр уонна харыстыыр араҥаччылыыр аналлаах. Билиҥҥи быһыы-майгы буола турдаҕына, биллэн турар саҥа көмүһү ылар ыарахаттардаах соҕус буолуон сөп. Онон чэпчэки сыанаҕа хайдах көмүһү ыларбытын салгыы бу сюжеты көрүҥ. Үйэлэр тухары көмүс оҥоһук убаастабылы, махтал бэлиэтин уонна тапталга билинэргэ саамай бастыҥ бэлэх быһыытынан ааҕыллар. Ювелирнай оҥоһуктары биллэн турар анал маҕаһыыннартан эрэ атыылаһыахха наада. Оннук биир бастыҥ маҕаһыынынан буолар элбэх дьон биһирэбилин уонна махталын туппут «Золотник» маҕаһыын. Ол да иһин Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, ырыаһыт Саина сөбүлээн сылдьар «Золотник» маҕаһыыныгар Инстаграм нөҥүө тапталлаах сурутааччыларыгар быһа эпииргэ акция туһунан сырдатар, кинилэр көмөлөрүнэн ытарҕаталар. Приветтерин көрүн эрэ бу билигин көмүс, көмүспүн аҕаллым бу урукку көмүспүн. Онно мен билигин үрүҥ көмүһү ордоробун. 2-4 мөһөккө, 8 мөһөк ордорун. Көрдүүт. Наһаа үчүгэй да. Что желаете выбрать? Мин былаана ытарга баҕарабын эбитэр биһилээх. Билиҥҥи кэмҥэ сөпкө талыллыбыт кыһыл көмүс симэхтэр саамай сыаналаах хамсаабат баай-дуол буолаллар. Онтон Золотник маҕаһыыннартан ханнык да симэҕи хайа баҕарар сыанаҕа ылыахха сөп. Өссө биэ акция буола турар, урукку көмүскүтүн саҥа көмүскэ атастаһар кыахтааххыт. Судургу быраабылалары ылан көрүөххэ. Билиҥҥи хас биирдии киһиэхэ быстыбыт цепочка ол эбэтэр аҥар ытарҕа баар буолуон сөп. Ол ону барытын хомуйаҕыт, чугас Золотник филиалыгар аҕалаҕыт. Сотрудникка биэрэҕит бу көмүскүтүн эһиэхэ ыйыахтара, сыанатын таһаарыахтара. Бу тахсыбыт сыанаҕа эһиги саҥа көмүһү ылаҕыт. Көмүспүн биэрдим дип, ити көмүспүн биэрэн бараммын, кыһыл көмүс биэрэн бараммын үрүҥ көмүс ылабын. Ол сыанатыгар мин билигин наһаа эрэ тугу эрэ үчүгэй талабын, карыхайын эрэ. Урукку моделлаах көмүскүтүн аҕалым золотникка. Уонна үчүгэй баайтык Олох красота. Бу 8 тыһыынча көргөн буолар. Ровно, да? Ой, мен манан эрэппин. Все-таки мен ыллыыбын билигин хэп. Дьэ, бу диибин. Ол иһин бу хадары сахалыы аан дойдуга сылдьар киһиэхэ көстүүлээх, наһаа үчүгэй традиционнай ойун көмүс ытарҕа бассар эбит диэн ааттыыр. Тас дойдуларга сылдьар буоламмын, миэхэ бу маннык ытарҕа олус диэн сүрэхпэр киирдэ. Тоҕо диэтэххэ мин ыллыыбын, туойабын, сахабыт культуратын көрдөрөбүн уонна бу ытарҕаны ытарабын. Кыһыл, үрүҥ көмүс симэҕи, киэргэли сөбүлээн атыылаһааччылар атыыласпыт күндү малгыт эһиэхэ мэлдьи үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын, харыстыы, араҥаччылыы эрэ сырыттын. Золотник маҕаһыын ааннара мэлдьи аһаҕас. Эһигини күннэтэ сарсыардаттан киэһэҥҥи диэри күүтэллэр. Аадырыстарын экраҥҥытыгар көрөҕүт. Күнү доҕоттор, онон Золотникка тиэтэйиҥ, эһиги бу өҥөннөн акциянан туһаныҥ. Биһик салгы орун эһэбит, билигин биһиги Дьокуускай куораттан Уус Майа улууһугар көтөн тиийэбит. Маныаха биһиги бүгүҥҥү тиэмэбит. Саха СССР 100 сылыгар 100 бастыҥ көҕүлээһин диэн конкурс буолан ааста. Саха СССР төрүттэммити бүлүйдээх 100 сылыгар сыһыаран ыччат дьыалаларыгар уонна социальнай коммуникацияларга министиэристибэтэ бу 100 бастыҥ уопсастыбаннай көҕүлээһин талар күөн күрэһи биллэрбитэ. Балаҕан ыйыттан саҕалаан алтынньыга диэри киирбит көҕүлээһиннэри норуот талан, кинилэр куоластаан бастыҥнары быһаардылар. Ол курдук, оройуоннааҕы уопсастыбаннай көҕүлээһин диэн номинацияҕа Уус Майа улууһа аттанна, кинилэр Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан Кыһыл Маяк диэн учаастакка стелла тутуута диэн көҕүлээһиннэригэр 6128 киһи куолаһа биэрдэ. Билигин биһиэхэ быһа сибээскэ Уус Майа улууһун эбэҥкилэрин ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Лидия Григорьевна Еремеева быһа сибээскэ холбонор. Дорообо! Лидия Григорьевна, бастатан туран эҕэрдэлиибит бу ситиһиигитинэн уонна баһаалыста сиһилии кэпсиэххит туох туох хайдах хаһан тэриллибитэй? Үтүө күнүнэн. Биһиги кыратык историяны кытта билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Быйылгы стела тутуллуон иннигэр бу хамсааһын 2004 сыллаахха саҕаламмыта. Кыайыы 60 сылын көрсө оччолорго 2000-тан саҕалаан тэргэ дылы бэлэмнэнэн бу экраҥҥа көстөр Кырдьаҕас эдьиийбит Шишигина Варвара Михайловна көҕүлээһининэн Кыһыл Майаакка урут дьоннор сөбүлээн таптаан дойду оҥостон олорбут сирдэригэр сэриигэ барбыт буойуттарга анаан ол иһигэр биһиги эһэбитигэр бу бастакы стела тутуллубута. Ол онно 9 буойун аата киирбитэ арҕаа фроҥҥа баран сэриигэ барбыт дьоннорго анаан кинилэртэн Биир эрэ киһи тыыннаах төннүбүтэ Исаков Савва Еремеевич. Сэрии кэнниттэн төһө да ыараханнык бааһыран кэллэр, күүстээх үлэҕэ кыттыһан үлэлээн, сүрдээх сытыы-хотуу майгыннаах киһи. Билигин кини оҕолоро Хаҥалас улууһун Булгунньахтаар олороллор. Бу тоһоҕолоон диэн эттэххэ, 9 киһиттэн барбыт 9 киһиттэн икки эрэ киһи кэргэннээх оҕолордоох дьон этилэрэ. Уоннааҕылар барыта эдэр уолаттар сэрии хонуутугар баран олохторун онно толук уурбуттара. Олортон биирдэстэрэ биһиги эһэбит Атласов Михаил Денис сыллаахха иккиэн сураҕа суох сүппүттэрэ. 2004 сыллаахха бу буойуттарга стеланы туруоран баран тэргэ дылы кыайыыны тыыл дьонноро эмиэ уһансыбыттара. Ол иһин кинилэргэ анаан 2005 сыллаахха сэрии кэмигэр 69 киһи бу Кыһыл Маяк колхозка үлэлээн-хамнаан кэлбит эбит олор баллар үөскээн уонна бу быйылгы кыайыы юбилейдаах сылга 75 сылга анаан биһиги саҥа оҥоһугу бары уопсай бу Кыһыл Маяк колхозтаахтарын оҕолорун, сиэннэрин ааттарыттан саҥа тутууну туруордубут. Онно сүрүннээн Эдьээн нэһилиэгин олохтоохторо Уус Маайа, Дьокуускай куораттан кэлбит дьоннор кыттыыны ылбыттара. Биллэн туран, бу информацияны хомуйарга саамай элбэх этэргэ дылы наадалаах уонна туох диэххэ сөбүй умнуллубут да диэххэ сөп информацияны биэрбит киһинэн буолар. Биһиги эмиэ биир кырдьаҕас киһибит Пелагея Никифоровна Адамова кини билигин 98 саастаах Дьокуускай куоракка олорор тыыл педагогическай үлэ ветерана. Киһи Россия үтүөлээх тутааччыта Иван Михайлович Атласов. Лидия Григорьевна, ага, онтон бу кыайыы улуу кыайыы 15 сылыгарынан маннык эһиги бу көҕүлэһэҥҥит ситиһилэммитин өссө төгүл эҕэрдэлиэх тустаахпыт уонна 6128 киһи бу куолаһын биэрбит эһиэхэ бу улахан көрдөрүү маныаха оттон эһиги улахан үлэни ыыппыт буолуохтааххыт махтал тылларын кимнээххэ этиэтигитий бу кылгастык баһаалыста бириэмэбит ото кыра хаалла. Махтал тылбытын биһиэхэ бу куоластарын биэрбит бар дьоммутугар барбытыгар тиэрдэбит. Тоҕо диэтэр Ус Майа улууһугар араас элбэх омук олорор. Уруккута хүрбэттэн тыһыынча тахса киһи оттон олорбут оройуона буолабыт. Билигин 7 тыһыынча эрэ киһи олорор. Олортон икки эрэ бөһүөлэгэр үчүгэйдик сибээс баар. Инньэ гынан атын сиргэ олорор дьоннор бу омугуттан тутулуга суох диэххэ атын улууска баар үөлээннээхтэрбит билэр-көрөр дьоммут бары куоластарын биэрдилэр. Лидия Григорьевна, эйиэхэ биһи махтанабыт, эйигинэн сирэйдээн бу үтүө акцияҕа кыттыһан, үлэлээбит хамнаабыт бэтэрээннэргэ, оҕолорго бокоргытыр махталбытын биллэрэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги рекламаҕа тохтуубут. Пользу миру хампаанньа салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ. Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах. Биэһэн 60 квадратный метрини хабар, куттала суох бүтэй бактерициднай рециркуляторы, киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокаторы, бейджи курдук кэтиэххэ сөп. Арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах улахан да оҕо да киэнэ бааллар, тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ 15 устуука упаковкалаах медицинскэй маскалары эһиги эмиэ Пользу мира диэн компанияттан хакастааҥҥыт туһаныҥ. Сөп. Доруобуйабытын бэйэбит тэрэттун харыстыһыртахпытына тэҥҥэ буола дии. Билигин биһиги эһиги ыыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтоон ааһыахпыт. Ол курдук үтүө күн, саҥа күн передачата биһи эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн биһиги дьиэҕэ үөрүүлээх күн кыыспытын Зинаида Устиновнаны сиэммитин Максимы аанньалын күннэринэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиини, дьолу, ыраас халлааны, үөрүүнү, ситиһиини эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, эбээҥ, эһээҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Маны хотон бу кэлэр илдьиттэринэн биһиги анализтаан көрдөхпүтүнэ эмиэ дьэ бу хаҥы үүммүт күҥҥэ эбээ, эһээ, ийэ, аҕа, оҕо сиэн күн сирин көрбүттэр үгүстэр. Дорооболоруҥ таптыыр күндү сиэммитин, Анитаны төрөөбүт улуу Россия гражданина буолар дөкүмүөнүн ылар күнүнэн истиҥ эҕэрдэ. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиилэри. Дииллэр эҕэрдэни кытта Ороссолуода Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Эбээ Антонина, эһээ Коста Яковлевтар эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бүгүн алтынньы хүрбэ алтыс күнэ бүгүн аан дойду үрдүнэн оскуола библиотекаларын бэлиэтиир дьоро бэлиэ күнэ битсеп. Онон дьэ бүгүн биһиги оскуола библиотекаларын кытары быһа сибээскэ холбонуохпут уонна бука бары үлэһиттэргэ идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннук. Билигин биһиги бу Дьокуускай куораттан устуудьабытыттан Кырылас кумахтаах Бүлүү куоратыгар баар буола түһэбит. Биһиэхэ бүгүн Гаврил Иосифович Чиряев аатынан Бүлүү маҥнайгы нүмердээх орто оскуолатын педагог библиотекара Марианна Ионова уонна кинини кытта Ориентир диэн пресс-киин кэриспэндиэннэрэ Аркадий Арбыкин уонна Настя Никифорова бүгүн биһини кытта холбоноллор. Үтүө хасыарданан. Үтүө хасыарданан. Мария, Марианна Константиновна, дьэ бу эһиги оскуолаҕытыгар анал наһаа үчүгэй пресс-киин үлэлиир эбитти. Ол бу туһунан баһаалыста кэпсиэххит дуо? Аха, истэбит. Марианна. Үтүө сарсыарданан күндү телевизорынан көрөөччүлэр! Бүгүн аан дойду оскуолатын библиотекаларын күнүнэн түгэнинэн туһанан биир идэлээхтэрбин эҕэрдэлиибин. Биһиги бу оскуолабыт библиотекатын аан бастаан оскуола библиотеката фондатынан баай буолуохтаах учебниктарынан эрэ муурдаммакка, ол курдук биһи оскуолабыт библиотеката справочнай литературанан, саха нуучча омук суруйааччыларын литературатынан бу үөрэх министерствотын нөҥүө сөптөөхтүк хааччыллан олоробут. Ону таһынан сыл ахсын бу месячникка сөп түбэһиннэрэн «Подари книгу библиотеку» диэн акция тэрийэммит эмиэ биирдиилээн выпускниктар уонна үөрэнээччилэр кинигэ бэлэхтииллэр. Маны таһынан бу оскуола библиотекатын кытта тэҥҥэ дьүөрэлээн библиотека иһинэн ориентир пресс-киин үлэтин 2012 сыллаахтан салайан ыытабын. Манна биһиэхэ сэттис, 15 кылаас оҕолоро Хебэспит. Биһиги үлэбитин аан бастааныттан таһааран диаспреттары оҥорорго, настатыахтарга Сайааччы Ковалева Татьяна Афанасьевна улахан көмө тирэх буолбуттара. Биһиги сылга иккитэ сылын ахсын оҕолору ити үөрэтэр кииҥҥэ ыытаммыт үөрэтэр кииҥҥэ ыытаммыт үөрэттэрэбит уонна кэскил көмө буолаллар. Ону таһынан командаларыгар киирэннэр норуоттар ыккалларынааҕы Азия оҕолоро оонньууларга уонна улахан конференцияларга, таһымнаах конференцияларга кыттыыны ылаллар. Олус үчүгэй. Билигин салгыы ити тылы Настяҕа уонна Аркадийга биэрэбит, бу пресс-кииҥҥэ үлэлиир оҕолорго. Ориентир пресс-киин үлэһиттэрэ. Олорго билигин ис үөрэнээччилэрин бу пресс-кииҥҥэ киирбитин төрдүс сылым буолла. Бу дьэ сыл иһигэр киин араас тэрээһиннэргэ, конкурстарга кыттаммын өйбүт-санаабын сайыннарбытын билигин аҕа көрөн кэлбит. Биир хастыпайын хотугу сулус телерадио полярнай академияҕа баран үөрэнээччибит Кагания хайдах выступать еткен. Ол барахтапына артыкларга путевка тиксибит. Ол кэнниттэн иһин элбэх улахан тэрилтэ туттубутум. Аны идэм хаалбытым диэн фестиваль буолбута. Былырын уонна тоҕус Бастакы күнү аадьа баран Южно-Сахалинскай куораты баран Кэскил хаһыат Америка буолбута. Ол туһунан горныйдар мен уонна Николай Федоров Оля икки тиэрни көдөлөөн сырдата игнарас оҕон билсиһэн алтыһан бэйэтин хайнар курдук. Сөп, аны Настяны истиэтибит. Настя кыратык бэйэн тускунан кэпсээ. Мин атым Настя, онус класс үөрэнээччитэбин. Ориентир пресс-кииҥҥэ бэһис класстан сылдьабын. 2019 сыллаахха корреспондент быһыытынан Азиатско-Тихоокеанскай конференцияҕа үлэлээбитим. Араас спортан оҕолор кэлэн кыттыбыттара. Турцияттан, Китайтан, Словакияттан, США-тан оҕолору кытта алтыһан үлэлээбиппит. Мин статьяларым улуус олох суолугар, Кэскилгэ уонна Юность Севера хаһыаттарга тахсаллар. Уонна Инстаграм страница. Махтанабыт оҕолорго уоннаттан бу чуолаан эйиэхэ Марианна Константиновна бу курдук эһиги оскуолаҕа тиһинэн маннык пресс-киин тэринэн үлэлииргит сүрдээх хайҕабыллаах. Эһигини көрөн биһиги өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторо холобур ылыннар диэбит. Махтал буоллун көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьити курдук бүгүн алтынньы сүрбэ алтыс күнэ аан дойдутааҕы бу оскуолалар библиотекардарын бэлиэтиир дьоро күн 2000 сыллаахтан ылата бэлиэтиэххэ. Үтүө сарсыарданнан. Иван Егорович Левин аатынан Танара орто оскуолатын библиотекатын фондатын түмүү ааспыт үйэ биэһэн сыллартан хаҕаламмыт. Хас биирдии библиотекаттан бэйэтэ научнай чинчийэр темалаах буолуохтаах. Ол курдук биһиги библиотекабытыгар Синератта бу биир дойдулаахпыт, суос-соҕотох суруйааччыбыт, суруналыыс Иван Иннокентьевич Егоров үлэтин, олоҕун чинчийии ыытыллар. Кини фондатын билигин барытын түмэн анал кинигэ таһаараарыбыт бэлэмнии сылдьабыт. Иван Иннокентьевич Егоров Тонаринскай диэн ааттыыбыт биһиги. Онтон суруйааччылар ити бастакы Сүгэһэрдээх куоҕас диэн айымньытын аатынан Сүгэһэрдээх Уйбаан диэн ааттыыллар. Кини буоллаҕына 1939 сыллаахха бу манна Мукучуга холкуостаах дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Дьонноро игэн холкуос туруу үлэһиттэрэ. Ол туһунан биһиги кыраайы үөрэтээччибит старший педагог краевед Иванова Роза Андреевна быйыл үрдээх үчүгэй материалы улуус хаһыатыгар таһааттарда. Ол кыраайы үөрэтиибитигэр бу Роза Андреевна Иванова Сангаартан олорон биһиэхэ үрдээх элбэх көмөнү, сүбэни биэрэр. Ол курдук Иван Иннокентьевич Егоров бу эргин оттон литература араас салаатыгар барытыгар тахсыылаахтык үлэлээбит киһи. Ол курдук кини хаамай бастакыннан оҕо хуруйааччыта буолар. Тойуу кини аҕалыа диэн уонна бу сүгэһэрдээх куос диэн кинигэтэ нууччалыы тылбаастанан тахсыбыта. Онон кини хаамай бастакыннан оҕо хуруйааччыта буолар. Ол туһунан кини туохтара бу оҕо урукку кэмнэргэ бу маннык оҕо ааҕыытыгар анал испииһэктэр баар буолааччылар бу кинигэни маннык хаастаах оҕо ааҕыахтаах диэн. Ол онно кини айымньылара киирэ сылдьаллар. Аны туран кини журналист, хаамай биллэр, оттон биллэр үчүгэй очеркалардаах, бу танкер капитана диэн биһиги биир дойдулаахпыт социалистическай үлэ геройа Михаил Федорович Спиридонов туһунан кинигэлээх, очеркалаах. Уоннаттан бу хаамай биллэр киэҥ, киэҥ сэҥээрини ылбыт айымньытынан бу Прокопий Егоровтыын суруйбут Малгиннар ийэлэрэ очерка, онтон салгыы бэйэтэ бу очеркаҕа олоҕуран Хобороос диэн драманы суруйбута. Уопсайынан кини айымньылара үрдээх киэҥнэр, үрдээх интэриэһинэйдэр. Поэт быһыытынан эмиэ биллэр, уоннаттан кини хоһоонугар суруллубут ырыалар билигин аныгы эстрада сулустара эмиэ ырыа гынан ыллыыллар. Онон үрдээх дириҥ ис уйулҕалаах, киэҥ үрдүк таһымнаах суруйааччыбыт буолар. Онон оттон библиотека үлэтэ бэйэтин туһугар эмиэ Хүрдээх интэриэһинэй киэҥ дириҥ ис хоһоонноох үлэ буолар. Онон оттон туох баар биир идэлээхтэрбин бу идэлээх күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ барыгытыгар үчүгэйи чинчийэр үлэҕит ситиһиилээх, түмүктээх буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, бу библиотеканы таптаан, библиотекаҕа сылдьын, кинигини ааҕын диэн эһиэхэ биһиги сүбэлиэ ыҥырыа этибит. Бүгүн аан дойдуга библиотека күнэ. Биһиги салгыы баран иһэбит. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ киинэ туһунан онун үгүс. Биһиги артыыстарбыт Россия биллэр даҕаны хартыыналарыгар уһуллаллар, бэйэлэрин холонон көрөллөр. Маныаха биһиги биир дойдулаахпыт Георгий Бессонов үүнэр көлүөнэ театра Алтайга баран Бансу диэн киинэҕэ уһуллан кэллэ. Билигин Георгий кытта биһиги скайпынан быһа холбонобут. Георгий үтүө сырда. Үтүө сырданан. Аха, дьэрэ Георгий, бу Алтайга бараһыдьыҥҥыт Бансу диэн киинэҕэ уһуллан кэллин. Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсиэҥ дуо? Бу туох диэн ааттаах, ис хоһоонноох киинэҕэ уһулуннугутуй? Бансу диэн оттон ити Голливудтар буллаҕына Бансу диэн айырбыт иччилэрэ иччилэрэ диэн кинилэр буллаҕына эһэҕэ холобура суруйбут иччилэрэ улахан төбөлөөх киһи атан үөрбэт онтон куттаналлар пожертвование биэрэллэр хайыыллар онно ити 1904 сыллаахха Америкаттан СССРга сөмөлүөт перегоннулар эбит Ону до конца оннук гынан гынан баран эппэтэхтэрэ. То ли ол сөмөлүөт дозаправкаҕа түспүт, то ли авариялаабыт. Но онно икки лүччү сүтэн хаалар. Биир сыаналаах докумуоннаах киһилэрэ эмиэ сүтэн хаалар. Ол ол туох көрдөһөн өлөр. Икки улахан держава ол докумуоннары көрдүүллэр. Америка өттүнэн уонна Россия Россия өттүнэн. Бу Дмитрий Бунцев баар уонна Альди. Эрдэтинэн туохха олохтоото Аляскаҕа диэн план баара. Онтон бу ковидынан сибээстээн итого Алтайга олун. Локация Биирдии анаабыттара. Онтон хаһаҥа кэлбит дьоннору эмиэ туттан анализ ыланнар ыырынаах туйбутун билбиккин тутаһараас битти. Тоҕуйун бардын тутуһа дьиттэр. Ото бу билигин хаҥарды уһуллан бүттэ, быһа холоон туох дииллэрий хаһан таххара дьэ биллиэ по дьиҥинэ. Биллэр дуо? Икки тыһыынча хүрбэккигэ былааннанар. Ээ, сөп. Хайдах? Билигин бу удаленный үлэлиир эмиэттэн онно араас ити оҕолорго сказкалары уһулан саҕалаатыбыт, хайаатыбыт ити YouTube каналга ол ол докторын спектакльлэрин тааттыыбыт. Ээ, аха, дьэ ол Ютубка ким диэний? Ютубка Чус. Ээ, дьэ, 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 дьэ. Олус От ити маннык күннээҕи олоххутугар даҕаны. Условия олох үчүгэй этэ. Онно седьмой уоран баран биһиги хаһыска кэллибит 16 кэллибит буолана. Онно хаса да түөккэ турабыт, завтрактыыбыт, көссүмэлгэ барабыт, онтон гримнэнэбит, ол кэнтэн көрдөн түммүтэ ол уһуннар барабыт. Онно астара үөллэрэ, оттон талбыт астарын эт оннук условиялара үчүгэй онно биир куратор анаан кэбиһэллэр. Ол куратор холобура эн тоҥноххуна дуу, тулайдаххына дуу, эбэтэр ити чэй иһиэхин баҕардаххына дуу, барытын ыйытан кэрээн аҕалан Сөп. Махтал Георгий, сонунун иһин эйиэхэ ситиһилээх хаҥа үүммүт нэдиэлэни баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, күүтэбит да күүтэбит. Бансу диэн киинэ ити курдук Алтайга биһиги артыыстарбыт диэн оонньоотулар. Дмитрий Артемьев, Георгий Бессонов, уонна ити Александр Пальдин ити Сергей Бодров диинэн аатыллар ди. Онон туох. Үчүгэй улахан артыыс. Билигин биһиги салгы хей кэлбит WhatsApp билистэргитин көрүөхпүт, биһиэхэ истээччилэрбит туох диэн суруйалларый? Үөһэ Бүлүүгэ сылдьар баар суох күндү доҕорбун Максы күүскэ да күүскэ аҕынным суохтаатым хаһан кэлэргин күүтэбин бүгүҥҥү күнүҥ тахсыылаах буоллун диир сыллыыбын ахтабын түргэнник кэлэ оҕус ахтар саныыр доҕоруҥ Таня бу курдук илдьитин ыытар. Кэргэмин чыычаахпын Бегишева Галина Арсентьевна Арсентьеваны наһаа-наһаа күүскэ таптыыбын диэн Галинаҕа эйиэхэ күөх экран нөҥүө Дима тапталга билинэр. Аха. Суоппар күнүнэн эҕэрдэ дииллэр күн бэҕэһээ буолан ааспыта диэн диэн эҕэрдэ ыытыам Миитэрэй оҕонньортон диэн эҕэрдэтин кимиэхэ ыыппыта эбитэ буолла. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ, кырыы хаарбыт сылаас буоллун, сайаҕас күнү, сылаас сыһыаны, чэбдик сыһыаны эһиэхэ баҕарабын диэбит. Өрүспүт мууһа тура илик, билигин иирбис сылдьар диэбиттэр, дьэ иирбис сылдьар. Бүлүүттэн итиистиҥ эҕэрдэтэ тутуҥ, бүгүн халлааммыт олус диэн тымныйбыт, ото кыдьык Дьокуускайга даҕаны биһиэхэ эмиэ халлааммыт олох биллэ тымныйда диэ. Онотон Юргена, дьэ, бу хаҥа үүммүт нэдиэлэҕэ биһиги көрөөччүлэрбит, биһиги көрөөччүлэрбит биири күүтэллэр. Дьэ, бу сериалбыт киэһэ бүгүн эмиэ тоҕустан саҕаланар. Аха, салгыттан биһиги көрүөхпүт, туох хайдах дьэ хаамыылаах биһиги сериалбыт салаллын. Отон ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ манна Сусанна кэлэн ыалдьыттыы сылдьыбыта, кини ис дьиҥин, күннээҕи олоххо хайдаҕын тугун биһиги Онтон кыратык сэгэтэн көрдөхпүт, биллэхпит дии. Онтон халгыы бу сериалбыт бу неделянан дьэ бүтүө дии. Ол кэнниттэн туох буолара буолуой? Ол кэнниттэн хэтинни иккис күнүттэн биһи каналбытыгар эһиги Офистар диэн скетч сериалы көрүөххүт хэп. Манна оттон биһирдэҕин интэриэһинэй бу сериал, бу скетч туһунан биһиэхэ кэпсии анал биһиги биир эмиэ артыыстар да буоллун кэлэн кэпсиэхтэрэ диэн күүтэбит. Онуттан бу сериалбыт хайдах түмүктэний? Олонуттан бу неделе барытын быһаарыаҕа диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит, отто биһи эмиэ бэйэбит долгуйа оттон кэтэһэбит сериалбыт хайдах салгыы салаллыан. Бэһэ алтынньы сүрбэ бэһис күнүгэр улуу бэйиэт Петр Тобуруокап төрөөбүт күнэ этэ. 1917 ыллаах 625 күнүгэр Үөһээ Бүлүү Ороһутугар күн сирин көрбүтэ. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа кини 1934 сыллаахха сылтан күн сириттэн арахсыар диэри айбыта, туппута. Тобуруокап сахаларга оҕо литературатын классига, кини айымньыларын оҕо аймах сөбүлээн ааҕар 5 саастаах Чэмилиинэ Попова күнү кытта оонньуубут диэн хоһоону ааҕарын быһа сырда букабары истиэххэйиҥ. Күнү кытта оонньуубут. Күнү баһа биһиги кими кытта оонньуубут? Күнү баһа биһиги күнү кытта оонньуубут. Көх хонууга бардахха күлүк буолан хаамсыһар. Ойуур устун хантахха мас быыһынан батыһар. Кэннигинэн турдахха кэтэхпитин сылытар. Иннигинэн буоллахха иэдэспитин ититэр. Сарсыарда аайы турдахха аһаппакка ыҥырар. Утуйаары сыттахха саһан хаалар кыһытар. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Күндү көрөөччүлэрбит, туруҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа күнү биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ хаҕалаан диэн эһигини өссө төгүл ыҥырыа этибит. Бу хасырдаҥа биэригэ эһигиниттэн Ньургуяна Батуева уонна Роман Алексеев бииргэ барбыт. Өссө төгүл үтүө хасырданан, уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ, үчүгэйи ырыҥалааҥ, бу хасырда биһиэхэ барыта табыллыа, сатаныа диэн санаанан салайтара сылдьыҥ, оччоҕуна күҥҥүт ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Оннук. Биллэн турар, бэйэҕитин харыстаныҥ, чөл чэгиэн сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэн диэн эһиэхэ биһиги баҕа санаабытын этэбит. Эһиги ыппыт илдьитэргитинэн бу хаҥа чааһы хаҕалыыбыт. Маныаха оттон бу курдук илдьиттэр биһиэхэ көтөн кэлэллэр. Күндү балтыбын Черноградская Ижана Юрьевнаны Уус Майа эдьигээнигэр ол история учууталын ис сүрэхпиттэн бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт туох баар бары кэрэни ырдыгы Уус Майа Эдьээниттэн Екатерина Попова эйиэхэ эҕэрдэтин ыытта. Дорооболорум, мин Бүөтүр Тобуруокап хоһооннорун ааҕыытын тэрийдим. Элбэх оҕо кытынна, олортон биири көрдөрүөххүт сөп дуо диэбиттэр. Ыытаарыҥ, баһаалыста, биһиги көрдөрүөхпүт, кимнээх хайдах Дьэ бу кыттыбыттар. манна бу кийииттэр Сусанна буолума эҥин диэн хоһооннор иҥин хоһуллаллар эбит дии. Дьэрэ. Сөп. Дорооболоруҥ бүгүн улахан тутаах оҕобун Ян Леонидовиһы төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыарахантан толлума үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, ийэҥ бииргэ төрөөбүттэрин тапталларынан, убаастабылларынан угуттанан, өрүү иннин диэки баран ис. Ийэҥ, бырааттарыҥ уонна балтыҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биһиги бу туох баар барыгардаҕа биллэн турар кыттыһабыт, төрөөбүт күннээх биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ дьолу, тапталы баҕарабыт. Дорооболоруҥ мин этиэм этэ, Бүлүү Хампатыгар олорор Василина кыысчааны наһаа да күүскэ сөбүлүү көрөбүн, кини наһаа кэрэ, кини наһаа нарын, таптаабытым, таптыаҕым баҕарабын, баарбын суохпун диэбит. Бүгүн оттон сырын илдьиттэрбит Бүгүн олох тапталга билинии бөҕөтө. Оттон үчүгэй буолла ити хасыардаттан күлэ-үөрэ ити курдук сылаас истиҥ тылларгытын ыгыта олороргут олус үчүгэй. Онон дьэ салгыы WhatsApp илдьиттэргитин ыытан иһиҥ билигин саҥа күҥҥэ күн дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8 20, күнүһүн 3 11 градус тымныы. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 16 22, күнүһүн 6 13 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 4 14 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустаргар сарсыарда 3 6, күнүһүн 2 4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 12 13, күнүһүн 5 10 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 2 6, күнүһүн 1 4 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 7 19, күнүһүн 6 18 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 12 17, күнүһүн 10 16 градус тымныы. Хотугуларга улуустарга сарсыарда 14 27, күнүһүн 11 24 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы, салгын баттааҕына 705 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугуларҕаттан сөкүндэҕэ 5, күүһүрэр түгэнигэр 10 сөкүндэ үрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 6-8 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа иһитинэрэллэр. Дьэ курдук күммүт дьылбыт этэҥҥэ оттон алтынньы ыйбыт түмүктэнэрэ биһиэхэ бу биир эрэ нэдиэлэ хаалла дии онтон номнуо биһиги хэтинньи күммүтүгэр хэтинньи ыйбытыгар кыстыкка дьиҥнээхтик үктэниэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги сулустарбыт сүбэлэрин сарсыарда биһиги ыыппыппытын көтүппүт буоллаххытына хатылааһыны көрүөххэй. Хой бэлиэлэхтэр. Эйигин дьылабый сыһыаҥҥа үрдүк ситиһии кэтэһэр. Маны таһынан үп-харчы өттүгэр дьыалаҥ-куолуҥ табыллыыһы. Бу күннэргэ тулалыыр дьоҥҥор тулуурдаах буол. Оҕус бэлиэлэхтэр. Бэрт интэриэһинэй дьарыктаах киһини кытта билсиэҥ. Кини эйиэхэ наһаа элбэҕи сүбэлиэ-амалыа, онон болҕойон иһиттэххинэ, бэйэҕэр элбэх туһалааҕы истиэҥ. Игирэлэр. Аһара холкутуйума, тугунан эмэ дьарыктаннаххына аһатанар. Эбии дохуот туһунан толкуйдуур буолбуккун, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэргэ табыгастаах кэм. Рак. Урукку доҕотторуҥ биллиэхтэрэ. Кинилэри кытта ахталҕан кэрэ киэһэлэрэ буолуохтара. Уопсайынан кэлии-барыы элбэх, саамай сүрүнэ аһыы утахха үлүһүйүмүөххэ наада. Онон хонтуруоллана сырыт. Хахай, элбэҕи үлэлиигин да ким даҕаны сыаналаабат курдук. Ону көрдөрө сатаан бэйэҥ эрэ тускунан кэмсэнэҕин, дьону хамаандалыы сатыыгын. Инник кэмэлдьигин бырах, тэйэн хаалыахтара, була сатыы-сатыы түбүгүрүмэ. Кыыс, үп-харчы боппуруоһугар эппиэтинэстээх буол, саарбах дьыалаҕа эриллэҥҥин харчыгыттан мата сылдьыаҥ. Күлүмүрдүүр эрэ көмүс буолбатах, минньигэс тыллаах дьону итэҕэйэн иһимэ, чугас киһиҥ кыһалҕатын кэпсиэҕэ, ону ахсарбатаҕа буолан кубулунума. Ыйааһын, аскын-үөлгүн көрүн, аллергия, ис-үөс ыарыыта суоһуоҕа, тулалыыр дьоҥҥор тус олоҕун туһунан ыһа-тоҕо кэпсээмэ, кэпсээбиккин кэлин бэйэҕин утары туһана хатыахтара. Скорпион, күөскүн эрдэ өрүнүмэ диэн эн нэдиэлэҥ туһунан. Улахан киэҥ-куоҥ былааннары оҥорума, туох эрэ кыра мэһэй күөрэйэн былааҥҥын атахтыан сөп. Нэдиэлэ ортотугар урукку доҕоргун көрсүөҕүҥ, кини үчүгэй сонуну үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Охчут, көрдөһөргүн кыбыстыма, дьон эйигин өйүү-өйдүү сатыаҕа, сулустар доруобуйаҕын көрүнэргэр сүбэлииллэр, балыыһаҕа баран толору чинчийтэр. Чубуку, олоххо көрүүгүн уларыт, барытыттан дьиксинэ мэлдьи ким эрэ уорбалыы сылдьар кэмэлдьилээх эбиккин. Бэйэҕэр эрэлгин үрдэт, намтата, оһурҕата сатыыр дьону кыйдаа. Күрүлгэн, урукку кэм ааспыт ноталарын санаан сонньуйан ылыаҥ, ол эрээри кэрэ кэм өссө да иннигэр. Онон урут оннук этэ, маннык этэ диэн дьону да сылатыма, бэйэн даҕаны ноҕуруускаланыма. Балыктар, үчүгэй нэдиэлэ үүммүт, бары эйиэхэ талаһыахтара, сүбэ-ама көрдүү сатыахтара. Бу сылдьан тылгын-өскүн көрүн, айаҥҥа үөрэххэ олус табыгастаах кэм. Күндү көрөөччүлэрбит сулустар сүбэлэрин ылан ылынаҥҥыт бүгүҥҥү саҥа күҥҥэ эрэллээхтик хардылаан киириҥ. Билигин салгыы эһиэхэ биһиги бэлэмнээбит тэттик ананарбытыгар киириэххэйин. Ол курдук, Америка холбоһуктаах штаттарыгар бу күннэргэ робот дельфины AG диэн хампаанньа, инженерный хампаанньа айан оҥорон таһаарда. Инникитин бу маннык механизмнарынан тематическай паркаларга баар дьиҥ тыыннаах дельфиннэр солбуйуохтара. Робот дельфин уопсай ыйааһына 205 киилэҕэ тэҥ, уһуна 2 аҥаар миэтэрэ. Бастакы маннык механизм Калифорнияҕа Хейворд диэн штаб-квартираҕа баар. Кини дьиҥнээх дельфиннэртэн тас көрүҥүн улахан уратыта суох, тириитэ медицинскэй силиконтан оҥоһуллубут буолан, робот дельфины анал салайар джойстигынан хонтуруоллууллар. Хамнанара, ойоро турара барыта бэйэтин программатыгар киирэ сылдьар. Бу бырайыак «Люди за этичное обращение с животными» диэн акцияҕа тирэнэн олоххо киирдэ. Салгыы барабыт. Ол курдук 12 саастаах Нейтан Рашкин диэн канадец уол Альберта диэн дэриэбинэҕэ походтуу сылдьан динозавр уҥуоҕун булбут. Бу 69 миллион сыл анараа өттүнээҕи уҥуох диэн сыаналыыллар. Эдэр палеонтолог аҕатын кытта сылдьан булбуттар. Бу сиргэ түҥ былыргы үйэтээҕи ящердар уҥуохтарын урут даҕаны булаллар эбит. 19 үйэ бүтүүтэ палеонтолог Джозеф Тайрелл бу Альбертаттан сыаналыыллар эбит. Америкаҕа биллэр The Flaming Lips диэн рок-бөлөх ураты кэнсиэри көрдөрдө. Сүрүн уратыта диэн билиҥҥи пандемия кэмигэр биллэн турар элбэх дьону түмэн кэнсиэр тоҥорор көҥүллэммэт. Маныаха балаһыанньаны атын муннугуттан көрөн, бөлөх кыттыылаахтара көрөөччүлэригэр анаан киһини көмүс буллаҕына даҕаны сылдьыы этибит диэн санааларын үллэстибиттэр. Дьэ ити курдук биһиги бүгүҥҥү үтүө сарсыарда тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Уоннаттан бу отунан, маһынан, үүнээйинэн эмтэнии олус диэн көдьүүстээҕин биһи урут-уруккаттан истэбит, билэбит дии. Онуохаҕа дьэ Ийэ айылҕабыт бэйэбитигэр анаабыт үүнээйилэрин көдьүүстээхтик туһаныы, аан атын даҕаны дойдулартан кэлбит эмтэрдээҕэр туһата өссө ордук суолталанна. Онуоха Таатта улууһун Туора Күөл орто оскуолатын төрдүс, алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Эдьиийдии Балыздалаана, Саргылаана Ефимовтар бүгүн биһиэхэ лабыкталаах икки көрүҥ эмтээх кэмпиэти оҥороллорун билигин көрүөххэ. Бүгүн биһиги эмтээх кэмпиэти оҥоруохпут. Бастаан лабыктабытын сууйабыт, ыраастыыбыт, куурдабыт, ол кэнтэн бытарытабыт. Биһиэхэ наада 105 грамм саахар, 4 грамм натуральнай мүөт, 20 грамм уу. Барытын буккуйабыт, плитканы 105 градуска холбоон, саахарбыт уллан, кыратык хойдуор диэри буһарабыт. Бэлэмнэммит лабыктабытын кутан буккуйабыт. Силиконовай формочкаларга кутабыт, кытаатыар диэри туруорабыт. Биһиги икки көрүҥ кэмпиэти оҥорон көрдүбүт. Бастакынан мүөттээх лабыкталаах уонна кэриэдиллибит саахардаах лабыкталаах. Билиҥҥи дьаҥ кэмигэр айылҕабыт эмтээх отунан кэмпиэттэ оҥостон сиэн, доруобай буолун! Чэкитик таҕаны наһаа үчүгэйди. Бары барытын. Суохтан баарыттан оҥорон таһаарар дьикти уратылаах уонна маладьыс баайа кыргыттар эбит олох үчүгэй дьарыктаах дьаллар эбит олох инникитин даҕаны ити дьоҕургутун өссө сайыннарын иһэргитигэр баҕарабыт кыргыттарга. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы бу Ньурганы хайдах эрэ бэйэм бэлиэтии көрдүм. Биһиги биэриибитигэр эбэтэр клип сүрэхтиибит, эбэтэр ырыа сүрэхтиибит, ти ырыаһыттар туһuna бэйэ таарыйан ылабыт. Маныхаттан бүгүн биһиэхэ эмиэ ырыаҕа сыһыаннаах. Онон баар ол курдук Дьокуускай хотунум диэн клип күн сирин көрдө. Хэп. Ол эбэтэр Афанасий Гуринов арчылаан тылларыгар Алексей Калининскай Луҥха музыкатыгар ырыа буолар. Саха национальный көрдөрүү иһитинэр компания Эн сулускун биэһэн диэн бырайыак кыайыылааҕа Вячеслав Попов биһигини кытта быһа холбонон, дьэ бу клибин туһунан кэпсиэҕэ. Вячеслав үтүө сарсыарданан наһаа үчүгэй. Саҥа ырыаны сүрэхтээбиккит, бу клип уһуллугут. Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ. Истэбит аха, баргын. Бу бу Алексей Кириллович Калининскай ыҥырбытым диэн эппитэ. Ырыа аахтара Арчылаан, Курилов, Афанасьев көмөтүнэн уонна Дьокуускай мэриятын салалтатын көмөтүнэн, кини культура көмөтүнэн бу клип уһуллубута. Вячеслав, баһаалыста телевизоргын кыччатарыҥа эбит буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Телевизорыҥ тыаһын ылан кэбис. Хөп, халгыы. Онтон ол бу куорат күнүгэр үспүөдэ тута бу ыарыы туран хайа оттон арыы хойутаан эти оттон күлүбүт. Кимнээх уһуллулар, кимнээх көмө буоллулар, төһө халыҥ хамаанда үлэлээтэ, ол туһунан кэпсээ. Бу биһиэхэ Николай Павлов устубута. Диибит. Оттон уопсайынан бу үс буолан аттардар иккиэн үлэспиттэр бу клип уһулларга. Ким курдук мэ Авксентьева көмө үгүнэ уонна культура палататын Бу түлүпүн хайдах эрэ эйигин быһан бистэ. Үчүгдүк туттун эрэ камераны. Аха, сөп. Аны туран, дьэ бу биһи көрөбүт, эн футболкалаах олоргон, Колас 50 плюс диэн. Дьэ бу туһунан кэпсээр биһи билэрбитинэн бу Москва куоракка тиэҥҥин кыттан кэллиҥ. Аха, ол туһунан. Атын ол Этиллибэт бу дии. бу айын ыҥырбыттара. Танкина кэлэн туохха кытын диэн конкурска. Оттон баран кыттан кэлбитим. Оттон хомойуох иһин слепой прослушивание аахпатаҕым. Но зато кыттыбытым. Ону аны эйии кэлээр диэбиттэрэ. Онон эйиэхэ олох баар эбитти, шанс баар эбит. Өссө даҕаны баран кытта иккитэ үстэ төхтөрүйэн боруобаланан көрүөххүн наада эбит. Отон ол Москваҕа тиийэн кыттыбыккар туох дииллэрэ эйигин холобура эн куоласкын хайдах хыаналаатылар кимнээҕи талтыстын? Оттон бу биһиэхэ түөрт киһи группаны киллэрбиттэрэ. Ону ол түрдэн группаттан Оттон үтүөн түөртэн киһиттэн хааны үчүгүн диэбиттэрэ. Оттон иһин биир отохтаата. Хэттэ үс киһиттэн биир энергия таппыттар. Биэһэн киһи дьэ. Вячеслав, оттон эн бэйэҥ хаһааҥҥыттан бу ыллыыгыный? Кэлин куолаһаҥ арылынна дуу, олох урут-уруккуттан ырыа аргыстаах дьаҕан дуу? Оттон уруккаттан да ыллыыбын буолан баран сольно ыллааччым оҕо. Ити кэлин пенсия таххан бары ыллыыр буоллум. Кэлин талаанын үчүгдүк арылынна диэ. Билигин сотору биһи көрөөччүлэрбитигэр эн клипкин сүрэхтиэхпит. Бу туһунан ырыа туһунан өссө кыратык кэпсээ эрэ. Ырыан туһунан, ырыан туһунан кыратык кэпсээ. Саҥа ырыаҥ ити клип уһуллубут. Мен ити ырыаны истэн бараммын тылын наһаа билээттим. Ити оҕолорна туймаар дүлүнэн круг аайы хаттан рекатан кэллэхпинэ ол тылын ырыатын мелодия истэн баран сразу харахпар бу көстүбүтэ. Ол туймаар дүлүнэн хамыдатына түһээри эргийэрбит наһаа долгутуулаах буолбат лично. Ол ити ырыаны истэммин сүрэхтэ киирэн Бу бүгүн авторга сам. Сөп. Махтал эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт иннигитин уонна билигин бука бары биһи көрөөччүлэрбитин кытта эн клипкын биһиги сүрэхтиибит. Дьокуускай хотунум. Көрүөххэйиҥ Афанасий Гуринов арчылаан тылларгар Алексей Калининскай Лоҕуҥха Лүксөйө музыкатыгар баһаалыста Дьокуускай хотунум Вячеслав Попов толорутугар клип сүрэхтэниитэ. Салгыны сатары силэйэн, сөмөлүөттэрди салайда, эрэ көссүйни кэбүтэн, элине бөккем арыллар. Дарабаня кускай хатыном, долгута дендейер тапталым, сүрәгим bir biçim муннугун сасыйа, тухары сибиккүн. Эң баргар үктеммит үөрүбэ, эртэ ыстанан ылабын, диктиргиэминнигэр бэлдиэтэр, дьыбаргын ахтыбыта биппин, тарамадьа кускай хатыном, долгута диэндэйэр тапталым, сүрэҕим bir biçim муннугун сасыйа, тухары сибиккүн. Эргиллэн кэллэҕим айыты, эн миигин сөхтөрө көрсөҕүн, күннээҕи түбүктэн быс булан, күндэрэ кыырайа тупсаҕын. Дарабаня кускай хатыном, долгута дьэндэйэр тапталым, сүрэҕим bir biçim муннугун сасыйа, тухары сибиккүн. Тумаҥҥа даҕаны суланна, туймада тырманыр чөмчүгэ, Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук саҥа клиби сүрэхтээтибит Дьокуускай хотунун Вячеслав Попов толорутугар. Наһаа үчүгэй. Биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр ити курдук бииртэн биир талба талааннаах, олус интэриэһинэй дьоҕурдаах дьон-сэргэ биһиэхэ бу биһиги ханаалбытыгар ити курдук кэпсии, сэһэргии эһиэхэ үллэстэ олоробут. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ иһитиннэриилээхпин, биллэриилээхпин. Бүгүҥҥэттэн икки нэдиэлэ устата Талбан биэриигэ коронавирус ыарыытын туһунан пандемияны хэбээстэн үөскээбит араас боппуруостарга сиһилии тустаах специалистар эппиэттиэхтэр. Онон көтүппэккэ көрөөрүҥ. Бэйэҕит ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нөмербитигэр суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Уонна бүгүн киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Талбан биэрии ковид-19 ыарыыга тутуламмыт анал таһаарыылары көтүтүмэн диэн эһиги көрөөччүлэрбитигэр иһитинэрэбит. Сөп, онон дьэ биһи ханаалбытын истиҥ Константинова бииртэн биир олох саҥаттан сана дьоҕурдаах, талба талааннаах дьону биһиэхэ таһаарар, кэпсиир, сэһэргиир дии билигин биһиги Айтаны кытары быһа сибээскэ холбонобут уонна дьэ бүгүн ким хайдах ыалдьыттаах дьэ кэлэрин билигин биһиги салгыы билиэххэ. Айта дорообо үтүө сырда. Үтүө сарсыарданан Ньургуйаана, Рома, күндү көрөөччүлэр дьэ бүгүн бу саҥа күн биэрии кэнниттэн буоларын курдук саха сатаабата суох диэн дьоҥҥо туһааннаах, норуокка туһааннаах биэриибитин салгыахпыт, ыытыахпыт. Онон бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит бу кыһыҥҥы сону хайдах чөлүгэр түһэрэбитий, уларытабытый, Аҕат ыйытыларгытын эмиэ биһиэхэ ыытаарыҥ. Махтал Айта. Хайдара хараҕым ойо түстэ дии. Оттон кырдьык киһи оттон маннык сиэбигэр ити кыргыттарга олус туһааннаах сүбэ буолара буолу маннык үтүлүккүн маннык элбэхтэ кэтэҕин, хостуугун, тимэхтэнэҕин күн аайы хасса даҕаны буолла. Дьон дьити сон элэйэрин, шуба элэйэрин үчүгэй чөлүгэр түһэрини дьэ үгүс кыыс кэрэ куо болҕойон көрөр буолуохтаах. Онон дьэ саха сатаабатаҕа суох тэттик таһаарыыны көрөөрүҥ бииргэ булаарык. Оннук. Илдьитэргэ киирэбит. Биһи кэрэ кыыспытын Кэбээйи улууһа Сиэгэн күөл гэр сылдьар дьүөгэбитин Марияны күн сирин көрбүт кэрэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Чиргэл доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэ дьол уйатын, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэрин уһуннук дьоллоохтук олор диэн эйиэхэ аҕуһун үһүс выпуск доҕотторун эҕэрдэлииллэр. Аха, салгыы баран иһэбит. Дорооболоруҥ Үөһээ Бүлүү поликлиникатын үрүҥ халааттаах аанньалын дьүөгэбин Раиса Артемовнаны үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибин, бары үчүгэйи үтүөнү баҕарабын дииллэр. Хаһан сайын буоларый диэн ити сериалга түмүктэннэҕинэ ханна көрүөхпүтүн сөбүй, бу инники сериялэрин көтүппүт буоллахпытына диэн ыйыппыттар. Маныха оттон бу биһиги анал балаһаакалаахпыт интернет сайтыгар хайатар даҕаны бу түмүктэннэҕинэ тутатына хас биир сериятын барытын угуохтара диэн эрэннэрэбит. Сөп, биһиэхэ баарын туох диэн ыйыппыттара дии били Бүөтүр Тобуруокап ааҕыытын тэрийдим, онуоха дьэ видеолары хаартыскалары ыытабын дуу диэбиттэр, ону биһиэхэ видео ыыппыттар, ол эрэн биһиги тута билигин хайдах даҕаны видеоны сатаан көрдөрөр кыахпыт суох. Күн хассын оттон бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги хайаан даҕаны бу чүй байтык оҕолор чобуо байтык кыттыбыттарын аһаа биһиги бу манна ноутбукка көрдүбүт, ону хассын дьэ экраҥҥа хайаан даҕаны биһиги көрдөрүөхпүт. Өссө биир тапталга билинии көтөн кэлэр бу үтүө күн дорооболорун НВК үлэһиттэригэр итиистиҥ эҕэрдэ бары үчүгэйи мин кэрэ аҥаарбын Ираны үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибин бүгүн күн эйиэхэ ситиһиилээх буоллун уонна мин эйигин наһаа наһаа күүскэ таптыыбын таптал кытта слава эйиэхэ кэрэ аҥарыгар Ираҕа тапталга билинэр. Аха. Эдьиий эдьиийин Пиаланы уонна бырааппын Айсены ааспыт суоппардар күннэринэн эҕэрдэлиибин дииллэр. Хөп, салгыы баран иһэбит күнү доҕоттор, билигин биһиэхэ сюжет таххар, ол туһунан Ньургиана баһаалыста. Отун эпиппит курдук саха сатаабатаҕа диэн суоҕул курдук тарбаҕар талааннаах, ону сайыннаран кэлин өссө бизнес эйгэтигэр таба туһанар холобура чапчылҕан олохтооҕо Георгий Олесов охсубут быһаҕын, муус көйөр анньыытын дьон-сэргэ күннээҕи олоҕор туттар салгыы кэлэр сюжекка билигин биһиги болҕойон көрүөххэ. Амма ууһа. Кыһыл уота кытыастар, кыстык тыаһа лыҥкыныыр, сыр гына сырдырҕаччы быһар, кылаан биилээх саха быһаҕа эллэнэр, хатарыллар. Георгий Олесов аҕатын утумнаан тимир кытта өрүмөхсөр. Булка-алка, олоххо-дьаһахха диэн быһахтар, ону тэҥэ батыйа, сытыы уктаах анньыылар дьэбиннирбэт тимиртэн тахсар. Уус этэринэн саамай төрдүн кытаанаҕын станокка оҕустарар. Онтон бу кыстыкка кэлэммин дьэ кинини тардаммын. уһатабын. Чуть уһатаммын быһах быһыытын оҥоробун. Онтон бу ортотун үөһүн таптайабын. Маны буоллаҕына чочуга сатан биэрэбит. Үөһүн. Тапталлыы үөс тим буолбатах. Хатаран, таптайан ол кэннэ удьурҕай уктаан кэбиһэр, тириинэн кыынын тигэн биир быһаҕы нэдиэлэ курдугунан бүтэрэр. Георгийга материалын буларыгар убайа көмөлөһөн куораттан ыытар. Бэйэтэ уус кыһатын тэринэн нэһилиэккэ анаан дьарыгырар суолу тобулла. Георгий Дархан уус түһүлгэҕэ стиһиилээхтик кыттыбыта. Хас биир оҥоһугар сырдык санаатын, ыраас тыынын иҥэрэн бөҕө гына хатарар. Саха быһаҕа куттаах буолар диэн, дууһалаах буолар диэннэр ол иһин быһаҕым дьоҥҥо үчүгэйдик туһалаатын иһин диэммин хатарарбар иһин алгыы-алгыы хатараатыыбын. Элбэх байанайдаах буол диэммин алгыы-алгыы оҥоробун диэбит курдук. Үтүө тылынан арчылаан, талааннаах тарбахтаах киһи Чапчылҕан бөһүөлэгэр балачча элбэх, ис дьоҕуру бизнеһи кытта дьүөрэлээн 24 киһи айар-тутар. Тимир уустара бааллар, мас уустара бааллар, иистэннэн да дьоммут бааллар. Ону барытын ити дьарыктанар дьоммутун үчүгэй байдык түмэммит, биһигиттэн быыстапкалаан, кинилэр үлэлэрин тарҕатан, бу нэһилиэнньэ көрдөрөн, улууска таһааран республика тиийэ көрдөрөр былааннаахпыт. Киэҥ араҥаҕа кэпсээн-ипсээн, билиһиннэрэн уус дьон мындырдаан оҥорбуттара тэнийэн иһиэҕэ. Ол аата нэһилиэккэ оҥорон таһаарыы улаатыахтаах. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Күндү көрөөччүлэрбит, өссө да үтүө сарсыарданан саҥа үүммүт нэдиэлэннэн, эһиэхэ, эһиги оҕолоргутугар, ситтэргитигэр, бука барыгытыгар истин төлөөннөөх эҕэрдэ буоллун. Билигин салгыы биһиги кыракый сюжет көрүөхпүт. Ол курдук, Дьокуускай куораттааҕы 15 нүмердээх Хотугу сулустар диэн уһуйааҥҥа оҕону сайыннарыы утумнаахтык тэриллэр. Иитээччилэр көҕүлээһиннэринэн ыытыллыбыт айымньыны оҕо ойуулаан, мандардаан көрдөрүүтүн быыстапката киһи болҕомтотун тардар. Энин дьикти дьэрэкээн кырааскаларынан оҕо саас тапталлаах суруйааччыта Николай Носов айымньытын дьоруойун эйгэтэ кэрэхсэтэр. Бу туһунан биһиги кэлэр сюжеттан билсиэххэй. Биһиги 15 нүөмэрдээх Хотугу сулустары уһуйаан уонна Александр Подголов салайааччылаах нуучча общината оҕо суруйааччыта Николай Носов төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах «Незнайка в кругу друзей» диэн нэдиэлэни тэрийэн ыыттыбыт. Нэдиэлэ чэрчитинэн орто бөлөх оҕолоругар «Путешествие с Незнайкой» хамсаныылаах оонньуу, улахан бөлөх оҕолоругар «Живая шляпа» айымньынан сценка туруоруу, бэлэмнэнии бөлөх оҕолоругар Николай Носов айымньыларын ааҕыы уонна квест оонньуу ыыттыбыт. Өнөр көлүөнэҕэ суруйааччы үлэтин сырдатыы уонна үйэтитии буолар. Олус интэриэһинэй, көрдөөх, оҕолор билиилэрин хаҥатар нэдиэлэ буолан ааста. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыардан эһиэхэ эҕэрдэ. Билигин салгыы дьэ ити курдук биһиэхэ биир идэлээхпит айта холбонон бүгүҥҥү тиэмэтин кэпсээтэ, билиһиннэрдэ. Дьэ ол курдук кыһыҥҥы сону киэргэтии диэнтэн хаалаата уонна кыргыттарга ордук кэрэ аҥардарга туһааннаах бу соммут киллэригэр түгэнигэр дьэ биһиги соммутун хайдах чөлүгэр түһэриэхпитин сөбүн туһунан салгыы кэлэр биһиги Айтаны кытары быһа сибээскэ холбонобут. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги Нюргена Батуева уонна Роман Алексеев бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри диибит. Хассын, хасырда. Бииргэ болаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги саха сатаабата суох диэн туһааннаах, бу норуокка туһааннаах биэриибитин саҕалыыбыт. Дьэ бу кыһыммыт буолан, билигин дьэ кэрэ аҥардар үксүн оттон шубаларын ороон ыланнар ким эрэ оттон көннөрөн, чөлүгэр түһэрэн, туга эрэ көтүллүбүтүн тигэр, дьэ түбүккэ сылдьар буолуохтаахтар. Онтон кимнээх эрэ дьэ хайдах эмэ гынан бу кыһыҥҥы соммутун уларытан, туга эрэ тупсаран биэрэрбит киһи диэн эмиэ санаалаах буолуохтаахтар. Дьэ бүгүн мин аттыбар Виктория Слепцова турар. Дьэ бу кини бу түүлээх таҥаска маастар буолар. Үтүө күн Эр киһилии эркин курдук эрэнэр мин чулуолаттарым Эһигинниин буоллахпына сарсыҥҥылах сананабын Дьолкумнары туттахпына үөрүүбүн үллэстэбин Сүүрүктэри өксөйөрдө күннэрбэр биир сүрүнү тутуһан Хайаларында байарда көннөккө биир тыллыгы батыһан Очурдарга охтубакка ыарахантан чаҕыйбакка Туппут суолтан барабакка олох устун айанныахха Уруккубун умнубатах буоламмын, көнө суол ситиһиннэхпин. Инникигэ итэҕэллээх буоламмын, икки төгүл күүстээхпин. Саха регги күүтэ Rastafari. Ханара бүрүнүн баҕа санааҕын өтүктэн көлөккүн солбуйан Олоруман биһигин арасылытар уоту уотунан Сыһыаны сэргүтэ сылдьам үйэмар долгунан Тактан жаттан балайтан жалағай балама быһыттын Быһата кинемеген тапталынан кынаттан Көтөбүт сагарбынан Будайдуга барбына кинемен олоҕум кыма Маны тарабылыр хыраҕым әрэлэ бетэ бәрэлэ бет олоҕум кергелле Кинери хүрэх кинери Элэккэй дуһамайаха Нэлэккэй аламай күн отунан ныгар Эйэхэ эрех Элэккэй дуһамайаха Нэлэккэй сирсин нурун үрдүгэр сэгэр бэрэрэх Элэккэй дуһамайаха Нэлэккэй аламай күн отунан ныгар Эйэхэ эрех Элэккэй дуһамайаха Нэлэккэй сирсин нурун үрдүгэр сэгэр бэрэрэх Батана бая бая хабера бененера мегана матаган атынан эспетен жахабын салатагын Яранан тулабын киркатагын Үрә барыланагын баға санабын таяғын Қара уын суақ қонан сырлық сәмәмә сөгінен Терен куяр қараққынан ылын демеген абылан Аяққа тайнырманы манағыр айылғаға Соққанады ортақ тұрып баран дойдуға Аяғын кімдамын алақ бір сол суға Карда бітіп аяғын ұлға карда бітім куранға Идағай бітатемін баргын бұ орто дойдуға гостях Жа, в прямом эфире. Большое спасибо, что пришел к нам. Как настроение у тебя? Барда, отбивка барда. Ага. Өсө көлүтө күнүнэн күндү көрөөчүлөрбүт дьэ биһиги быһа сибээс көлөлүүр буоламмыт оттон техническэй биричиинэ нэн оттон кыратык баран ыллыбыт санаабытын түһэрбэппит салгыы биэрибитин ыытабыт дьэ саха сатаабата суох диэн бүгүҥҥү дьоруойбут биһиэхэ Виктория Слепцова буолар кини дьэ бу түүлээх таҥаска маастар буолар араас маннык быһыылаах бу олору орон соннору уларыттан маннык курдук бу паркалары тигэр эбит эргэ соннору чөлүгэр түһэрэр эбиккин дьэ биһиэхэ бу эйиэхэ оттон бүгүн сүбэ амала кэллибит ону та ол инниттэн оттон бэйэҥ тускунан кылгастык кэпсээ бу хаһааҥҥыттан иис эйгэтигэр кэлбиккиний уонна дьэ ательеҥ туһунан эмиэ сырдатар. Мин былаанантан 2005 сыллаахха колледж технология дизайнын бүтэрбитим. Бэйэм идэм оннук истининэн кэнэ дизайн одежды кэнин онно былаана бу 2010-ҥа скорняк үөрэҕин бүтэрбитим. Оннук үөрэхтээхпин. Онно билигин былааны 17 сылтан бу маннык тэрилтэ арынаммын үлэлии сылдьабын. Билигин былааны икки мастерскойдаахпын манна бу. Онно олоҥхоҕо эмиэ баар. Онно алта истэнньэҥ кыргыттардаахпын. Дьэ бу хаартыскаҕа эн үлэлэргин көрө турабыт. Араас быһыылаах, таһаалаах эн бу тупсаран оҥорор эбиккин дии. Дьэ бу хаһааҥҥыттан бу парка паркалары бу тупсарарга? Парка булаана муодата кэлбитэ икки сыл буолла уже. Ол иннинэ наар маннык поперечка оҥоттороллор этэ. Билигин булаана бу маннык шубаны, холобура маннык эргэ шубаны да маннык иһинэн иһигэр түү оҥороннор. Түүтүн иһигэр тигэн биэрэҕин. Сөп. Бу была урукку былыргы били лобиковая шубалар дии, маннык былыргы шубаны холобура уже таһыгар кыйан кэппэккин, оны иһигэр алан уган кэбиһэн баран маннык таһын оҥороххо сөп. Онтон бу тас материалы тугуй? Бу была тас флис диэн материал, плащевка на флисе диэн материал хэп. Иһигэр флистаах бэйэтэ сылаас уже туохтаан утепление игин наадата суох. Уонна хас градуска дылы кэтэҕини холобура бу? Ой, манна олох хеп хартыына этэ. Оны ким киэнин өйдөөбөппүн Оны Инстаграмга бу хартыынаны көрөн бараммын, э, хата маннык сон тигиэххэ хөп эбит диэммин бу оҥорбутум. Барыта маннык быстала хаартыскаҕа түһэрэллэр игин. Ону бэйэм тикпитим диигин да? Бэйэм тикпитим. Наһаа үчүгэй бу талба талааннаах киһи көрүҥэ бу тарбаҕар талааннаах киһи хаһан баҕарар ылла даҕаны маннык ханнык баҕар түгэҥҥэ таҥас тиктэн кэбиһэрэ наһаа үчүгэй дии. Бу булааны эргэ эргэ бэргэһэттэн холобура. Үчүгэй баайы кинигэлэр баар буолаллар маннык. Блеск диэн кинигэ туохха маҕаһыыҥҥа баар буолааччы. Манна киирэн эһиги холобура бэйэҕит үөрэниэххитин сөп. Холобура манна булаа барыта хайдах быһыллара, выкройкалар иһин бааллар. Маннык сиэттэрэҥҥит хайыаххытын сөп. Тиктэн хаҕылыахпытын сөп дии. Онтон илиибит бары үөрэнэр буллаҕа дии. Онно ээ сөп. Аха дьэ уонна бу эргэ шубалары көрүөххэ. Манна холобура тугу учуоттуохпутун нааданый холобура хайдах чөлүгэр түһэрэбитий? Уонна хантан билэбитий биһиги бу шубабыт иһин чөлүгэр түһүөн хөп ту эбэтэр олох эргэрбит ту диэн. Аха. Бу буллаҕына туохтар основной туохтара буллаҕына онтон буллаҕына өссө туох баар буолааччы бу буллаҕына шуба кылгас этэлиитэ холобура три четверти хэп ону тымныы конечно биһи кыһыммытыгар сөбө суох ол иһин буллаҕына бу уһап маннык уһатан биэрбиппит маннык домашних да условиях олордоххутун сөп буолааччы холобура. Сөп, онтон бу холобура маны эмиэ Ити бу булаана поперечка буолуохта икки эргэ шубаттан бу таһааран эрэбит. Олох хайда хыдьыр буолуор диэри бүтүк этиэххэ хөп булаadi шубаны улардан. Бу хаамай били үчүгэй түүлэрин ыламмыт маннык олордох. Биир эрэ хыл кэппэтэ буолуо. Хаста хыл кэбиэн хөп диэ. Дьэ уонна биһиги бүгүн хайдах гынаммыт биһиги туохпутун хайахпытын сөбүй. Холобура сиэппит игин элиэн хаалааччы дии. Тимэхпит түһэн хаалааччытын үгүс кэрэҥ ардар ол буллаа хаамай туохпут проблемабыт. Саҕынньахпытын хайдах гынан чөлүгэр түһэрэбитчэ миэхэ бу уонна холобура сүбэлээрэ. Мин ыллым даҕаны бу тирии түү таһынан тигэн кэбиһээччи. Бу маннык ылан тигэн кэбиспит буолааччылар биһиэхэ оннук аҕалааччылар сөп. Олар аһаҕас буолаллар, хорохтор сабыылаах буолаллар сөп. Ону билэр киһи буллаана маннык киирэн оҥоруон сөп. Онтон сатаабат киһи буллаана лучше мантан көтөрөр ордук. Били барта маннык буккулла сылдьыбатын гына хараасан. Ону ол көтөрөрбүтүгэр буллаана простой маннык канцелярскай быһаҕын. Маннык көтөрөбүт. Көтөрөбүн да. Бу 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 тугунан да? Аха, саптаран алан ысталаан кэбис. Ээ, сөпчөбайт көтүлүнэ. Онтон буллаана маннык иһирдьэ киириэхтаахпыт. Биһигэр маннык наполнительдаах буолар. Маны көтөрөн уже ылан кэриэххэ наада. Ээ, бу бу маны ылан көтөрөбүн диye. Буолар онно. Анаарынан. Бу тыла буллаана туох буолар? Искусственная кожаттан болар тоҕо эрэ билбэппин тоҕо оҥороллор оны били тостон түһэн хаалар тоҕон тостон түһэн хаалар ол иһин маннык эрэ хаалан хаалар билим була маннык атыыга манныктар бааллар бу натуральнай кожаттан оҥоһуллубуттар оны бу өр сылдьар ээ сөп. Аха, сөп. Дьэ көтөрдүм. Улахан баай буолбутча хайаҕаһа. Элиэн хал, э жаллайын хал. Жаллайын хал биһиэхэ дьигинэн бу манан адрес уонна бура тахсыахтаах дырыка табаар буолуохтаах. Ол иһин була биһи маннык тиэрэн бараммыт бастаан бу маны тигэн биһи. Ээ, сөп сөп. Аха. Дьэ онтон биһи саппыт уонна иҥнэбит хайдах буолуохтааҕый? Бу дьэ тирии тириини тигэр иҥнэ эмиэ туспа бэйэтэ буолар эбит дии. Аха, иннин тириини тигэр бу туспа трехгранный иннэлэр баар буолаллар сөп. Только бу балар булан наһаа суоннар. Ол иһин булаана бу чараас норка тириитин кини таах тэһэтэ анньан кэбиһэр манна дырка буолан хаалар улахан баа хайаҕас киис киэнигэр эмиэ оннук. Ол иһин манныгы туттубаппыт биһиэхэ. Боростуой маннык обычный иннэннэн туттабыт. Наһаа суон буолбатах, наһаа синньигэс буолбатах. Онно туран саппыт буоллаҕына туох армированный сап буолар, прочный. Бу мантын ламмыт биһиги тигэбит. Бу черти. Сөп. Миэхэ көрдөрө бастаан Бастаан буллаҕына бу туохтарын түүлэрин иһирдьэ уган биэриэххэ наада. Уонна ровно мантан саҕалаабаккар чуут бу кэнниттэн хаалыахха наада. Дьаһаамай бу биһи кнопкабыт ырыстойдук тигэр. Дьэн бу бэргэһэттэн бу саҕынньахтан ураты эн өссө бэргэһэлэри эмиэ тигэр эбиккин сөп. Дьэ бэргэһэлэри тигии туох эмиэ бэйэтэ технологиялааҕый, уонна туох уустуктардааҕый? Бэргэһэ уратылааҕый? Бэргэһэ буоллаҕына тириитин бэргэһэни тигэргэ Чэ, киистэн да киистэн таһаарар буоллахпытына биһиги обязательно били тугун тириитин көрөбүт сөп. Тириитэ буоллаҕына били чөйдүк имитиллибит буолуохтаах, оны субата чөйдүк ылыллыбыт буолуохтаах, оччоҕуна били тэнийэр буолаа дии. Тэнийдэҕинэ кини түүтэ көннөн юрдаах туох Онто холобура тирии хайдах билэҕини үчүгэйдик имитиллибитин хуоҕун? Дьэрэ мин тигэн көрүөм эрэ өс маны хайыам тыһын бэттэх хайаата дии. Бу түүлэрин иһдьэ Манна хаалларан кэбиһэр бу манна били хайаҕаспыт баар буолуохтаах дии. Манна түмүктээн кэбис, онтон анарааҥҥаны. Дьэ бу мин оту билэ абырахтыыр эрэтин буллаҕа дии бэйэм саҕынньахпын. Онно буллаҕына холобура туох диэхпиний киһи били куттана-куттана тигэрэ. Ол же хайдан хаалыы, хайда эрэ сыыһа тигиэ миин диэн. Ол иһин били ателье өҥөтүнэн ордук туһанааччыбын. Сөп? Мин биир холобура таҥас буотах буллаҕа диэх саҕынньаҕын. Маны маны түмэбин да. Бирчээккэлээх буолан эрийдааны уустуктардаах оҕус. Тути бу өтүйэ иҥин бөҕөтө бөҕөлөөх эбиккин диэн инструмент иин бөҕөлөөх кини бу туоххаан Уоллаана били сиигин көннөрөөрү маннык туһанабыт. Тоҥсуйан маннык тэнитэн били сиигин көннөрөөрү бит туһанабыт. Сөп. Онтон кэтэрбитигэр Бу маннык үчүгэй паровой туохтар бааллар, үтүктэр бааллар бу. Маннык ручной диэн буолар. Дьиэҕитигэр үчүгэй баайтык ылаҥҥыт туттуоххутун сөп. Маны уу кутан баран паардаан үтүктүөххэ. Иһинэн да? Хоох түүт бу. Э түүт аһынан диэ. Сөп. Түүтүн маннык үтүктэ. Чоҕуна көнөр. Олох ни в коем случае үтүгүнэн туттаайыккытый. Үтүк бээтинэн диэ. Үтүгүнэн туттаннар билин көрдөрүөм. Подкладын үтүктээрилэр үтүгүн үтүгүнэн сиэтэн кэспиттэр барыта тардан хаалбыт. Бу маннык түгэҥҥэ хайдах даҕаны киһи хатаан туохтаабат, көннөрбөт. Бу барыта олох хатан хаалбыт, барыта туохтаан кыччаан хаалбыт өссө. Бу көстөр дии. Маны хайдах даҕаны киһи илиитэн иин, имитэн иин көннөрбөт, ол иһин Дьэ бу тигэн бүтэрэн эрэбин көр эрэ, Вероника. Бу. Хин чугаһаттым, хин хөпкө тиктим балаахта. Арый да бу бэрчээккэлээх буолан туох оҕус? Рийдээх оҕус. Уонна оттон бэйэҥ кыра сылдьан маннык иистэнэр этиҥ да? Аһаа, иистэнэн бөҕө. Урукку былыргы таҥастары барытын уларыта уларытабын. Улаата олох уруу туркуттан бэйэҥ кырар дэххаттан инник иистэнэр талааҥҥын эрдэттэн билбит эбиккин дьэ. Дьэ бу хайаҕас хаалларабын да хуохту. Маны аһаҥаттаан оҥорохпут маны түмүктээн кэбис. Ден анараа өттүттэн көрөх. Уонна маннык тараахтарынан көстөрдөн. Тиин көрдөрүөхпүт. Бу маннык тараахтаах. Бу булааны ыт коска тарааҕаһы. Иннелere маннык острай буолаллар. Үрдүгэр манан шариктардаахтар ол олор тараабаттар үчүгэйдик маннык иннэлээх буоланнаат. Онно бу үчүгэйдик иһирдьэ киирэн кини тарыыр. Аха. Сөп. Дьэ тиктибит. Бу көрөөт уже хоохти. Тараан биэрэҕэ. Сөп. Аны манна буоллаҕына биһиги хостоон хайаҕас оҥоруохпутун наада. Бу дьикинэн оҥорор, онтон бу дьикинэн оҥорор. Ой, ону хайаҕаһы оҥор эрэ, мин көрдөр эрэ миэхэ. Мин ону тэһэн кэбиһиэм. Иккистэ тиһатыт. Икки хайаҕас. Онно баһаҥа туохпутун угаммыт уган кэбиһэбит. Бу бу бадэппин өссө көрөрө. Бу бу көтөрөн бараммын иккистээн көстүбэт гына тиген потайной шов диэн буолар да. Ону миэхэ көрдөрөр техникатын үчүгэй баайдык. Холобура киһи били таһынан бу холобура тикпиттэр дии бу көр Иһиттэн. Стан саҕалыыбыт. Таһардыбыт. Эти инник кирдэ, онтон Бу уже түмүкпүт көстүбэт көрөҕүн. Көстүбэт. Онтон манна бу маннык киирэн таһаардыбыт. Таһынан тигэрэ эппитчэ чоҕуна. Сөп. Онтон бу саҕынньаҕы уларытыы сайын төһө элбэх киһи хайыыры, төһө элбэх уопсанан киһи кэлэрий? Сайын баллааны мин апрельтан хаалаан акция оҥоробун, чэпчэтэбин сыанабытын. Оны кэлэллэр сайын эмиэ апрельтан августка дылы чэпчэтиллибит сыананан тиктэриэхтэрин сөп. Сөп. Ол иһин сайыннары баар буолар үлэбит иһин биир. Билигин оттон заказ ылар до диэн ыйыппыттар көрөөччүлэрбит. Биһи бу эфиргэ үлэлиибит, онон туохха ханнык уулуссаҕа бааргыный диэн ыйыппыттар. Петра Алексеева 17, Золотые ворота торговый центрга барбыт. Бастакы этээскэ. Онно баскыһанньаҕа үлэлээбиппит, онно күн аайы үлэлиибит. Сөп. Көрөрү онтон бу холобура эмиэ дьэ проблема булааччы хэп сиэппит элэйэн хаалар, оны көтүллэн хаалар. Ону хайдах эн туох кистэлэҥнэри биһиэхэ кэпсиэххиний? Билигин булааны бу бу эмиэ элэйэн били түспүтчэ көстө сылдьар. Маны маннык маннык быһан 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 бараҕан кэбиһиэххэ наада бу тугун. Тэп уонна эмиэ бар подкладын иһиттэн мантан аллара өттүтэ аһаҕас буолбатах буоллаҕына көтүрэн киирэҕит. Олох мантан тигээйэххэтий. Аха, таһаттан иһиттэн тигэргэ үөрэниэххэ наада. Бу сылдьар уже барыта көстөр. Маннык тигэн биэрэҕит, маннык тигэн биэрэҕит бүттэ. Ити элэйбитин эмиэ бу манан сэрэнэн Бу бөттүттэн быһаҕыт. Анараа өттүттэн буолбата. Бөттүттэн көстөр өттүттэн быһаҕыт. Ото холор быһан кэбистэхпитинэ бу мантан биһиги хин биир шубабыт бу формата ин тардыбат да холобура. А, то улахан була, конечно, тардар. Ол иһин манна түүкүллэрин түүкүллэрин биэрэҕин. Сөп, сөп. Бу була незначительный диэн буолар аҕыйах миллиметр. Элбэх буоллаҕына уларытыахха. Онтон холобура эн бэйэҥ тугу ордук сөбүлүүгүнүй иистэнэргин бу хаҕынньаҕы уларытаргын сөбүлүүгүн дуу эбэтэр бэргэһэ дуу эбэтэр таҥас дуу? Ой, барытын сөбүлүүбүн. Барытын били разнообразие ордук миэхэ. Наар биири тигэр эмиэ хылаалаах буолааччы. Ол иһин барытын уларыта сылдьабын. Таҥаспын эмиэ бэйэм барытын тиктэбин. Бэйэм таҥаспын. Кыргыттар курс буолар до диэн ыйыппыттар. Курс буоллаҕына буолар. Бэргэһэҕэ ыытабын уонна парка тигэргэ быһаҥардыы дьэ программа оҥороммун саҕалаан эрэбин уонна онлайн тигэргэ үөрэтиэхтээхпин. Бастакы күн буоллаҕына кэлэҥҥит кэллэххитинэ мин быһан биэрэбин, быкырайка оҥорон биэрэбин уонна хайдах тигэргитин көрдөрөбүн. Оннааҕы күҥҥүт дьиэҕитигэр буолар, онтон бүтэһик күҥҥүтүгэр Кэлиҥҥит миэхэ экзамен туттараҕыт. Сөп. Наша эбитикэдьик оттон киһи бэйэтэ кэрэ аҥар иистэниэхтээх диэн санаалаахпын хайатар даҕаны бытта. Олорон бэйэтэ оттон көтүллүбүт таҥаһын тигэн, иҥнэни кытта доҕордоһор, доҕордоһон оттон эн мин дэсиһэн, хим биир хаһан баҕарар бу кэрэ аҥар иистэнэр буллаҕа Сөп. Виктория сен туох былааннааххын инникитин? Ой, инникитин да. Отон инникитин мин биир маннык өссө сайыннаран иһиэм этэ. Туохпун ити мастер-класстарбын өссө улаатыннарыахпын баҕарабын, өссө углубленнай туохтар оҥоруохпун баҕарабын. Чэ, ити курдук оттон биһиги сахастаабата суох диэн биэриибит бу курдук туһааннаах буолла күндү көрөөччүлэр сарсын эмиэ холбоноорун бииргэ булуохпут.